Geutanyoe hék peugét partai nyoe, hék peugét partai jih bak peureulée keu kurusi, óh ujong ka lam rumoh sakét, keudeh. Belum Nabi Ibrahim, nyan keuh bak 10 Muharram teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Rupanya di antara peristiwa 10 Muharram nyoe nyang berkaitan lagée lôn keuneuk peugah tanyoe, falaqallahul bahra li Bani Israil. Geuplah laôt keu Bani Israil. Nyang keu awak Yahudi nyang geuplah laôt di Tuhan. Teuh geuplah laôt, ibeudôh Fir'aun ilét Nabi Musa. Gara-gara geudakwah. Geubeudôh geujak dakwah keu Fir'aun, i Nabi Musa. Geukheun bak Fir'aun, "Fir'aun, asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Jiseuôt lé Fir'aun, meunyoe basa geutanyoe kaya, "Lét ku keujak." Keu Fir'aun geudakwah, rupanya Fir'aun teungku han ék deungoe dakwah. Benci keu dakwah. Maka nyoe akan lahé model-model nyan. Fir'aun seorang pemimpin, tapi dia tidak mau menerima dakwah. Bak tanyoe akan lahé model nyan, teungku. Pemimpin-pemimpin yang benci keu dakwah. Ci neueu tanyoe uroe nyoe, nyoe lakée meuáh lé phon. Ci neueu contoh tanyoe. Uroe nyoe watée tapeugét dakwah, ci neuundang ureuëng rayeuk-rayeuk, teungku, kok payah jak. Taundang wali kota, tée mulod dakwah, hana geujak. Tée taundang, peue keu lom MPU, peue nyan ikheun nyang dinas syariat. Kadang-kadang di dinas syariat Islam beu geujak. Tapi meunyoe kampanye, hana meusoe-soe jak. Mandum jak. Trok keunan dong, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, hidup, hidup." Ya kan? Sedangkan meunyoe dub ureuëng sayang cinta keu partai, uroe nyoe meunyoe cinta keu Nabi Muhammad, dub nyan ka jeuet. Neusayang keu Nabi Muhammad, neusayang keu Islam, dub sayang keu partai, ya, ka jeuet. Awak sayang keu partai uroe nyoe item meulho, tapi-tapi keudroe-droe bak ibela, nyan sang-sang bak ibela ureuëng nyang ibela nyan ka teuntée that beutôi. Ipeugah salah gob, padahai gohlom teuntée nyang tabela nyoe beutôi, ureuëng nyang tapeusalah jih salah. Kadang ureuëng nyang tapeusalah jih beutôi paki. Yang namanya manusia, manusia nyan kon na até, até bahasa Arab kalbun, arti kalbun bertukar mubalek-balek, até manusia mubalek-balek, uroe nyoe ipeugah meunoe lusa ipeubuet meudeh. Adak meusangkira dub nan sayang teuh keu Nabi Muhammad, item meulho ureuëng, item timbak sabe keudroe-droe uroe nyoe gara-gara bak ibela sidroe kandidat. Adak meusangkira ibela Nabi Muhammad dub nan cukôp hayeue teungku. Hinoe tanyoe di Aceh gara-gara han saboh bajée tée tasôk, cok beudé timbak lawan. Padahai meunyoe tatem bahkan meunyoe ngon kon nyang kafé han tajeuet timbak. Ci neueu contoh. Indonesia barosa gabuek dua goe goyang Indonesia, ubena ureuëng di Aceh, iho Jakarta geujak demo. Peue ata demo, demo jak tuntut si Ahok lempap jih. Sidroe si Ahok goyang saboh Indonesia. Nyang sabe keudroe-droe teuk enteuk hana paih cok beudé timbak. Si Ahok nyan pakon han tacok beudé tueng bak ulée seuleusai masalah. Han tajeuet teungku, han tajeuet, meunyoe jih han tajeuet. Nyang sabe keudroe-droe watée barakon tamuwa-wa pakon tajeuet. Kan cukôp aneh ureuëng Islam ureuëng. Nyoe hana lôn peugah saboh-saboh partai, meunyoe tapeugah saboh-saboh partai, takot kekeng deungon woe. Cit ka meunan akai awak tanyoe. Ya kan? Ladôm na ureuëng thèe Teungku Hambo beusimban. Iga nyan lheueh geukheun ka habéh urusan, kèe ka meuramah aku teuh kuwoe. Nyan, eh? Ladôm na ureuëng peugah, Teungku peugah keu agen sabu-sabu beusimban, Teungku. Agen sabu-sabu na beudé. Ngon peulisi lawan, mangat lôn teuk hana beudé. Kèe bujeuet. Oh, geusuon that keu droeneuh Teungku, hana beuhe sagai Teungku, pura. Meunyoe beuhe droeneuh, cok mic, ék droeneuh. Kan jeuet. Ngon polisi lawan, agen sabu-sabu uroe nyoe nyang ka jaringan internasional na beudé ngku. Watée teumeung ipeureulat ureuëng jih ndeuh, AK-47 sajan. Pistol iteumeung. Itimbak, polisi itimbak. Peue lom lôn hana beudé. Kecuali kèe na beudé, kèe meunimi awaknyan pistol nyan kèe kujeuet. Lheueh tapeugah nyan tatijik ju meunimi nyoe, peuduek timbak, nyoe, drrrr, tahambo ju. Bukai lé. Teuma pakriban cit agen sabu-sabu, tameulakée sagai bak Allah Taala, beuteuhah pintoe até, beuteumeung taubat. Tapi ingat, bak saboh watée jih akan menyesal dalam udeb, menyesal. Menyesal. Hana peue that karat, hana na doa, han seunang teuh. Enci ci neueu lôn peugah enteuk tapeugah trok bak Nabi Muhammad teuh taeu ci neueu kiban keulebihan. Bukai lé. Nyoe teungoh lôn peugah keu mulod nyoe. Bék meucawoe keunan. Rupanya watée geutanyong lé Nabi, uroe 10 Muharram nyan falaqal bahra li Bani Israil, geuplah laôt keu Bani Israil. Watée Nabi Musa geudakwah keu Fir'aun, ikheun lé Fir'aun bak teuntra jih, "Wahai pasukanku, tangkap Musa, drop Musa tiek lam peunjara." Watée neuk drop Nabi Musa, geubeudôh Nabi Musa meugeuplueng teuh. Geukheun lé Nabi Musa bak umat geuh nyang seutôt-seutôt nyang ka meuiman, "Hai, bék dong lé, plueng, pasukan Fir'aun ramé that, plueng teuh." Meunyoe basa tanyoe roh meuplueng u barôh ngku. Plueng. Watée plueng meutrok teuh bak binéh pasi. Watée trok bak binéh pasi, itanyong lé ureuëng nyang likot Nabi Musa, nyang peureute seutôt Nabi Musa, "Musa, ho taplueng lom?" Geujaweueb Nabi Musa, "Hana ka eu laôt keuh? Peue ho plueng?" "Mang kiban Musa, geurôb lam ié." Maté teuh Musa, ék teulangue laôt. Hai, ka langue keudeh maté, ka gisa u likot maté. Meunyoe ka gisa u likot, ipoh lé awaknyan leubeh brat diazeueb lé awaknyan. Ka geurôb lé laôt ju keudeh. Meususah teuk ladôm keu ka ragu-ragu nyoe ho tajak teuma. Rupanya peurtolongan Allah trok. "Musa, tungkat nyang na bak jaroe gata cok péh lam ié." Na tungkat sikrek bak Nabi Musa. Geucok tungkat nyan, bam, geupéh. Watée geupéh lam ié nangku, bam, beukah laôt, beukah dua. Watée beukah meunan nangku jeuet jalan bak teungoh laôt. Maka laôt nyan disebut dengan Lautan Merah, Laôt Mirah. Meunyoe ureuëng jak haji nyan di Jeddah. Jeddah iboh nan Laôt Mirah, tapi ka lheueh lôn tuan eu ka dua goe hana mirah laôt nyan. Nan jih Laôt Mirah. Lagée geutanyoe nangku inoe Aceh, keu na gampông alui putéh, enteuk tajak kuneng ié dalam. Ya kan? Nan gampông alui putéh, enteuk tajak ié kuneng. Na gampông watée jih alui mirah nan, watée tajak ié putéh, nyan kan balek-balek. Ya kan? Di Peureulak, watée Peureulak nan gampông Bukét Rata. Enteuk lôn jak lôn meujungkat-jungkat, pane rata, meukai peungeut nyoe. Nyang aneh lom, daerah Matang Kuli, aleuh nyan daerah Alue Lhok Peureulak nan gampông Alue Tho. Enteuk tajak kok jai. Enteuk tajak kok le ié ipeugah gampông Alue Tho. Meunyoe hanjeuet meulangue, maté teuh. Kok lhok ié. Buka. Nyoe nan Laôt Mirah. Watée teuhah beukah jalan, Nabi Musa neukheun bak ureuëng. Kareuna neukheun lé Allah, "Musa, pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong lam laôt." Nabi Musa geubalek keu geukheun bak ureuëng nyang meuiman keu Allah ngon Rasul, tamong lam laôt. Tamong laju, brum, tamong plueng ju keudeh. Rupanya teungku teududoe meutrok teuh Fir'aun. Nabi Musa ngon pasukan ka na bak teungoh laôt. Watée trok Fir'aun, idang ikalon ateueh laôt, meutahe teuk. Tahe Fir'aun, teuingat Fir'aun, pane jalan lé bak teungoh laôt. Meuseumike teuk Fir'aun, boh pane jalan, nyoe anggaran thon padum ipeugah. Peue péng nyoe? Peue jih hana ipeugah bak lôn, ipeugah jalan nyoe. Sehingga dudoe ka hék idang seumike, meutamong teuk jih, bru meutamong lam laôt. Ikheun bak pasukan, tamong mandum, tamong teuk. Watée ka trok bak teungoh laôt, Nabi Musa ka keudeh bacut, neukheun lé Allah, "Musa, cok tungkat péh keulayi lam ié." Geucok tungkat, Pam geupéh lam ié, blum meusambong laôt keulayi. Watée meusambong Teungku meulham teuh Fir'aun. Blam blum, blam blum, pasukan ilham ju inan, Fir'aun meulham-lham timu teuh. Teungoh lham, teungoh timu, blup lé timu, blup, blup lé timu, blup, blup, blup. Rupanya teungoh lham-lham timu nyan, iteubiet su lam babah. Jih ka buhuk. Iteubiet su lam babah watée teuhah babah watée ié meunan, iteubiet su lam babah. Amantu bi rabbil alamin. Mang peujeuet meunan su Teungku, buhuk. Buhuk. Nyang keujeuet lagée nyan su. Meusti lôn kheun gét enteuk neupike hana buhuk. Nyang ikheun lé jih meunoe. Amantu bi rabbil alamin. Nyang meunyoe meunan takheun kan teubayang hana buhuk. Rupanya buhuk, blu, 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 blu. Amantu bi rabbil alamin. Udah iteubiet su lom ku blum ngop, iplup timu lom. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun, aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Malaikat maut keuneuk tarek nyawöng. Dalam catatan malaikat maut, jih hana meuiman, tapi ka meuiman. Meunyoe basa geutanyoe geulapor lom bak Allah, "Ya Allah, ada apa malaikat maut? Ya Allah, nyoe Fir'aun ka jimeuiman, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Rintak nyawöng jih, iman jih hana kutueng lé." Iman jih hana kutueng, grum geurintak. Nyoe kheueh beda umat nabi laén ngon umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad asai teumeung taubat, bak reukueng nyawöng inoe teubiet, iteumeung meuucab, iteumeung taubat, geutueng taubat lé Allah. Maka geukheun lé Nabi, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Sesungguhnya Allah geutueng taubat umat Muhammad ma lam yugharghir, selama gharghir. Gharghir nyan ghargharah bahasa Arab. Ghargharah nyan bak reukueng, bak iék, bak imeusu huruf ghin. Keunan teutakheun ghin, keunan. Jih takheun. Ijih meusi payah takheun, tapasoe ié labah jih meununggu. Nyan. Nyang meunyoe na ié labah, tapeuduek ié na. Meunan. Keu nyan contoh tanyoe na peue. Maka karena bak ghar imeusu ghar, ya, geukheun bahasa Arab ghargharah. Jadi seulama nyawöng mantong iék-ék treun bak reukueng nyan, watée nyan iteumeung taubat, geutueng taubat umat Muhammad. Ya, nyan keulebihan umat Muhammad. Tapi Fir'aun ka taubat hana geutueng lé Tuhan. Sehingga maté Fir'aun, plum maté Fir'aun. Watée maté Fir'aun sehingga dudoe ipoh lé bakat, hanyut manyét jih. Watée hanyut manyét jih bak binéh darat, bak binéh icok lé ureuëng iboh balsem. Kon balsem caplang, formalin, pengawet, ipeuawet manyét jih, ipeugét keu mumi keu na. Dudoe icok manyét jih ikeubah bak museum Mesir. Ya, bak museum Mesir. Mantong sampoe uroe nyoe. Manyét Fir'aun ipeugét lagée boh asam sunti keu na. Ji meunan basa tanyoe. Lagée boh asam sunti nyang keu meunan manyét. Mantong lam museum Mesir. Meunyoe na reuncana keuneuk kalon, singoh beungoh neusewa RBT, kan rak takengon neuék toe. Teuma nyoe ka hana muphom lom kan? Nyoe cerita ka hana muphom lom. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi pakon ka puasa. Ci deungoe lé. Rupanya karena lham Fir'aun, peureuté umat Nabi Musa watée nyan, lham Fir'aun seulamat Nabi Musa. Jadi karena seulamat Nabi jih awak Yahudi nyan, Nabi awaknyan Nabi Musa, Bani Israel. Karena seulamat Nabi Musa, awaknyan berterima kasih kepada Allah, berterima kasih kepada Tuhannya, mereka berpuasa. Nyan, ipuasa terima kasih keu Tuhan, ipuasa karena selamat Nabi Musa, tenggelamnya Fir'aun. Rupanya berterima kasih mereka kepada Allah. Mereka berpuasa. Nyoe keuh cerita bak Nabi Muhammad. Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Oh, meunyoe nyan alasan ka puasa, leubeh utama lôn, lôn puasa, karena Musa adalah saudara lôn." Maka Nabi Muhammad pun berpuasa di 10 Muharram. Maka bak geutanyoe sunat tapuasa 10 Muharram. Karena uroe nyan Yahudi jipuasa. Ada pendapat ulama, ngak bék saban that ngon awak Yahudi, ngak beda bacut, geuyue tamah tanyoe uroe siuroe, uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Uroe keu-9 buleuen Muharram. Maka sunat tapuasa uroe keu-9 ilée phon. Alheuh nyan uroe keu-10. Alheuh nyan na ulama berpendapat, ata sunat, sunat beulhée-lhée goe. Tamah siuroe teuk, uroe keu-11. Maka dalam buleuen Muharram, sunat tapuasa uroe keu-9, uroe keu-10, dan uroe keu-11. Meunyoe meunan Yahudi berterima kasih kepada Tuhan karena selamat nabinya, geutanyoe ureuëng Islam uroe nyoe tapeugét khanduri maulud, pakon? Karena taucap syukur kepada Allah telah selamat cit. Soe seulamat? Seulamat mak geutanyoe. Seulamat ayah geutanyoe. Pat seulamat, Teungku? Hai, masa jahiliyah ipoh ureuëng inong. Na tom neudeungoe bak-bak lagu ikheun lé aneuk miet ka meunoe ikheun. Di ureuëng inong sayang bukon lé, ka jeuet keu budak barang beulian, ka jeuet keu barang ureuëng meuneukat. Teuh-teuh nyang meuhat hajat si agam, teuh-teuh nyang meuhat hajat si agam. Nyang dara-dara nyang tari-tari, jimeunit kupi di dalam cawan, jimeunit kueh di dalam cupé. Ah, watée han lé diseumpam sinan. Ka ikheun lé lagu. Artinya, ureuëng inong hana yum masa jahiliyah. Ipakée ureuëng inong lagée ipakée ôn pisang. Lagée ureuëng pakée ôn pisang watée ujeuen. Ureuëng watée ujeuen geucok ôn pisang geumeutudong, geuplueng, sabé bulut meunan trok beuladeh, pom geuseumpom ôn pisang, ibloh lé leumo, ipajoh lé leumo ôn pisang. Jadi ureuëng inong jahiliyah nyang keu meunan ku watée pakée, pakée siat. Pakée ju siat. Alheuh nyan hana peuraturan watée nyan, ieu ureuëng inong tari-tari meusti teungoh iba ijak dua ngon lakoe meunyoe pasal tanyoe. Trok ureuëng agam laén, ikheun nyan soe nyan? Inong lôn, payam kawen, beuklam. Kheun ureuëng agam laén, jeuet pakée lôn malam. Oh bék inong lôn, peue bék-bék. Ijak ju tueng meutumbok lakoe. Peungam rubah lakoe. Nyang teuga-teuga geulawan, hana teuga teungku, ka keuh geuduek binéh itangén meunyoe pasal tanyoe. Icok inong iba ju, meuklik deung klik. Itanyong lé gob, pakon neuklik? Awak inong geucok lé jih. Oh, pakon lawan? Ha, kulawan. Oh, mita laén. Ya, meunan. Jadi, hana yum ureuëng inong. Maka karena seulamat, karena lahé Nabi, meuyumlah ureuëng inong. Nyan keuh lahé mak geutanyoe, seulamat mak geutanyoe. Watée seulamat mak geutanyoe, ka na geutanyoe. Maka wajar geutanyoe bersyukur kepada Allah karena lahé Nabi Muhammad, geuseulamat manusia. Maka syukur itu talampiaskan meunyoe basa geutanyoe. Tapeuleumah syukur geutanyoe deungon tapeugét khanduri maulid Nabi. Até nama syukur pakon man. Boh ci neueu inoe meusti hanjeuet tapeugét maulud, tapeurayeuk maulud, meusti na ureuëng dawa, nyoe kon ceurita kan. Hanjeuet tapeurayeuk maulud. Aci neueu lam donya nyoe, uroe nyoe lhée peue-peue uroe tapeurayeuk. Minggu. Hana deungoe ya? Hai. Uroe Minggu tanggai mirah. Ubena rumoh sikula tôb, ya. Mulai SD trok bak ureuëng kuliah uroe Minggu pre. Uroe nyoe barô na jak kuliah uroe-uroe Minggu sigoe-goe. Tapi umumnya rumoh sikula tôb, kanto-kanto tôb uroe Minggu. Lôn tanyong, keupeue tatôb? Aci neutanyong sigoe bak guru, neutanyong bak ureuëng-ureuëng nyang berpendidikan tinggi, pakon uroe Minggu tôb seluruh unsur pemerintah? Mungkin jawaban uroe Minggu hana mampu jawaban nyan. Rupanya watée tapareksa biet-biet, pakon tôb? Di kafe itôb uroe Minggu, karena ijak u gereja. Itanyoe ho tajak? Beudôh geutanyoe karena hana gereja, hana meuho jak. Itanyoe beudôh jak teuk uroe Minggu, jak bak ayam penyet, bak Pak Ulis. Uroe Minggu jak bak binéh pasi, hana meuho jak. Wét sagoe nyoe, wét sagoe jéh, selamat hari Minggu. Igob itôb uroe Minggu, itôb keudè-keudè di kafe, ijak bak gereja. Uroe Minggu pre. Itanyoe taseutôt ngon gata jih. Adak meudeh ka meunoe, Teungku. Karena di Indonesia mayoritas umat Islam, meunyoe uroe Minggu tôb sikula, pakon uroe Jumat han jeuet tôb? Dak meudeh beuna istimewa di Aceh. I Aceh, uroe Jumat tôb keudè, tôb sikula, tôb kantô. Nyan ék seumiké nyang ukeue. Ha, nyan bahan lôn tuan bi. Beutôb uroe Jumat. Bila peureulée hana keudè beutiang teuhah di Aceh uroe Jumat. Ubena ureuëng uroe Jumat beudôh jak u meulasah, jak u meuseujid. Beungoh kon jak. Geuseuôt lé ureuëng peubuet awai that ban beungoh, Teungku, bék na seumayang. Tajak, tajak peugleh meulasah. Sira jak u meulasah nyang ba cét, geuba cét saboh pluek sapo tacét pageue meulasah. Sira cét nyang na nyang peureulée peugleh tapeugleh, umumnya nyoe alhamdulillah. Luar biasa nyoe, meulasah nyoe lôn tuan kalon lagak that, gleh that-that kali lôn tuan kalon trok bak teumpat teuiek bereh. Tapi dumna meulasah nyang na di Aceh beulagée nyoe. Cukôp le watée tapiôh bak meuseujid, Teungku, watée taniak teuiek keunan, oh man, nyan baygon kon keudeh, nyang peue keu karbol kon keudeh taplè, lam idong taplè barô gadôh bée. Cukôp le bermasalah. Teumpat teuiek hana bereh. Na nyang lheueh tateuiek bram bak taeu na kran, abéh tatrok meudabuka ka hana teuhah, hana ie. Meutadong di nan tapreh gob. Taneuk jak ka keupeh taba-ba sente nyan keudroe teuh. Nyoe cukôp le bermasalah. Bak WC teuh tapiôh le, le, le that-that nyang lagée nyan. Ni that nyang gét, Teungku. Maka pakon ureuëng item piôh bak galon, watée piôh bak galon, WC gét kadang ie na dumpeue, musala gét. Tapiôh bak meulasah, tatanyong pat WC, geutunyok lé Teungku Imum, lam bak u jih. Ukuran tasilak i luweue trok u teuôt keunoe, mantong keunong boh ceumeuceuet, nyan duek panyang ka bak ceumeuceuet. Watée trok keunan bak WC nyan, suab ban tatamong tatulak ka hana ie dalam. Ladôm na ie ka peunoh ngon geusong di dalam. Ladôm na ie ka hana gayong, ban tacok gayong, bruam ka beureutôh punggong. Ladôm na siap watée ék sakét that-that hana tu'oh pike lé, pluek ban tatulak nyan, ban taeu ék lam WC pih cukôp jai ka. Ka peunoh kloset. Untông ék nyan jipeugah haba. Adak meujipeugah ikeue lé ék nyan, bék tamah lé bang, kamoe han lewat nyoe. Ladôm na nyang tatamong ban tatulak, ban tatamong, pintoe ka meusadeue laén, kosen pintoe inoe, pintoe keudeh. Payah tabeuet pintoe, bam tapeuduek, na aneuk batée ubé boh u nyang keu naleueng. Nyang gura plak taduek bak aneuk gunci nyan, bak boh gunci nyan, gunci nyan hana lé, ka ruwong ubé raya. Meunyoe taduek, ureuëng i luwa deuh dalam, ureuëng i dalam deuh luwa. Teupaksa tasut siluweue kolor, tasak keunan. Na nyang ladôm lheueh tatamong u dalam sakét ék, lheueh tagunci pintoe, labang 5 inci sineuk, crup culok keunan meunyoe na, ladôm lheueh tatôb pintoe, suab lheueh tasut siluweue, ban taeu labang meusineuk tan ngon lhat. Payah tamat meunoe sira tatôb ék, lagée ureuëng jak lam banjir. Ya kan? Kok le masalah? Na nyang watée taék ateueh meulasah, ék cicak peunoh, han jeuet meutacingklat pih ék cicak dum saboh nyan. Teuka cukôp kuto, hana tuho meujak, payah tacingklat-cingklat tajak. Bermasalah. Ya kan? Le that kejadian. Ladôm tika seumayang meutika tan. Hana tika ngon seumayang. Teuka tika itam tika, masya Allah, bèk. Tujuh segala warna bèk. Seulama jeuet ihantam pernah gerak. Kok le bermasalah? Sebab pakon lôn teupeue, lôn tuan penjelajah. Sabe-sabe lôn jak dari inoe trok u Aceh Selatan, watèe lôn piôh meuseujid-meuseujid taloe jalan. Nyan that-that nyang gèt. Maka watèe lôn eu tanyoe meulasah nyoe, masya Allah, gleh that. Nyan droeneuh mi, ci deungö lé, nyang neujak bunoe, na neubloe kacang, na neubloe ié, nyan pluek aqua nyan, kacang nyan, keureutah kacang nyan, bèk neutiek nan, aneuk kacang nyan bèk meunan. Beumeuhi tanyoe ureueng Islam. Watèe demo baroesa tapeuleumah bak gob. Islam itu bersih, broh tapeusapat. Nyan nyang ka neutiek broh nyan peusapat, cok pasoe lam plastik, puwoe. Maksud lôn neupuwoe, pokok jih neupeuteubiet dari pageue meulasah, ho nyang neutiek-neutiek nyoe. Ci lagèe nyan sigoe. Tanyoe kan nyan, untông lé dum na gampông Teungku nyoe, nyoe hana lôn tu'oh lom, sabab lôn pih barô peurtama lôn jak gampông nyoe. Tapi na gampông meunoe, meunan lheueh dakwah aneuk miet muda nyan meusidroe hana iwoe, ipeusapat broh nyan jigleh. Tapi na gampông watèe lheueh dakwah, ibeudôh iwoe mandum, tinggai Teungku Bileue. Broh urusan Teungku Bileue, i Teungku Bileue meugeuteumeuna teuk ma keu singoh bak awai lom ka peuduek dakwah maté kèe-kèe nyan. Ya, ya. Meunyoe ubé noe lampôh meulasah peunoh broh, maté Bileue teumampoh. Beugai nyang gaji hana ék-ék, broh gob jai. Nyan meunan, ci budayakan. Neubudaya lagèe nyan, teuneujak nyang broh peusapat. Lôn tuan na ngon Teungku pernah tinggal di Jepang. Nyoe na mayang lôn peugah. Ureueng-ureueng Banda Aceh ngon lôn tuan jameun ka trép tapi hana meurumpok lé ngon jih. Jih pernah tinggal di Jepang. Jadi kan, watèe ék moto ngon lôn ipajoh ngon makanan ngon. Watèe ipajoh nyan nam si keureutah bonbon nyan, icok igulong, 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 hana itiek-tiek u luwa. Jadi watèe hana itiek-tiek u luwa, lôn peugah keupeue neumat-mat keureutah. Roh iculok lam kantong lôn keunoe. Ipeugah, "Meunoe Teungku, lôn ka biasa Teungku, karena watèe di Jepang pernah tinggal di Jepang Teungku. Di Jepang broh nyan hanjeuet tiek bak jalan, meunyoe iteumeung idenda." Ipeugah lé jih, di Jepang meusi seupôt uroe keunan istilah JJS bahasa tanyoe, jalan-jalan sore. Keunan ureueng jak-jak seupôt ngon dapak. Di Jepang ka ureueng-ureueng inong tuha nyan geujak ateueh seupôt jak nyan taloe jalan. Sira geujak nyan geuba asèe. Ba asèe geuhu pakèk taloe geuboh asèe, hu asèe. Awaknyan ka meunan. Iba asèe. Nyan ureueng ba asèe nyan geupakèk tas. Na tas inoe bak keuieng lagèe tas ureueng meukat eungkôt bak tanyoe keunan, pasoe-pasoe péng kan. Ha, nyang pakèk ikat bak keuieng u likot. Jadi geuba tas nyan. Lam tas nyan jih keunan gantong. Na eumpeuen asèe, eumpeuen asèe. Jadi watèe ka trép-trép, teuk geucok lé eumpeuen asèe nyang geujok lé, ipajoh lé asèe. Alèh nyan na tisu, Teungku, geuba tisu nyang lagèe nyan lakèe meu'ah, tisu nyan. Geuba tisu lam tas. Keupeue tisu nyoe? Watèe saat itoh èk asèe bak jalan, pruek itoh èk, geucok tisu nyoe, sap, geusampôh, geucok èk asèe. Geuteubuet èk asèe nyan, geucok geuba bak tong sampah, blup geuti. Nyan, neukalon gampông gob. Èk asèe bèk itoh bak jalan. Itanyoe èk ureueng lam lasah itoh mai. Ya. Tatuléh dilarang berak di sini, inan itoh èk. Hana berlaku ku. Aci neutuléh, "Jangan naikkan selop, sendal sepatu dibuka." Cukup ni ureueng patéh nyan. Tapatéh lé geutanyoe ban taeu lam WC ka peunoh kuto. Peue tasok, peue tasok teumai teuh. Sok teumandum. Hek dia, nyan tabe-tabe. Kecuali meunoe tatuléh, "Sendal sepatu tolong dibuka, taruh di kepalamu." Payah beumeunan. Sebenarnya geutanyoe ureueng Islam hana payah tuléh. Pakon? Karena geutanyoe Nabi watèe itreun ayat, "Iqra," baca Muhammad. "Iqra," baca. Sedangkan tulisan hana, peue tabaca. Ya kan? Ka hana tulisan. Maka Nabi geukheun, "Ana la biqari," lôn hanjeuet lôn baca. "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Bacalah dengan nama Tuhanmu yang telah menciptakan. Jadi baca alam nyan baca jih. Baca watèe taeu langèt, taeu na gunong, na laôt, menandakan laôt na, gunong na, soe peugöt? Na Allah. Meunyoe meunan ngat tateupeue dalil bahwa na Allah, na alam. Tanyoe meunan seubeuna jih Teungku, hana musti meutuléh tabaca. Ban taeu teumpat nyoe gleh, nyan lagèe meutuléh, "Jangan naikkan sendal." Bèk neupeuék silop. Nyan ka meutuléh jua. Hana payah beuna tulésan. Baca keuadaan geukheun. Meusti contoh, nyang mangat muphom lom. Nyang beubèk payah teumanyong teuh lôn peugah nyoe. Lagèe ureueng kan watèe geuidong leumo, leumo idong sab ibeuet iku manyang. Nyan na tulésan bak punggong leumo Teungku. Meutuléh, "Awas, saya mau berak." Hana meutuléh lagèe Teungku, hana meutuléh beutatu'oh baca. Bék sampai watée suab ibeuet iku plak nyak teung ngon jaroe. Nyak ék leumo bloh neuh. Aci neueu nyoe baca alam. Itu beupandai membaca demikian. Hai. Meusi neueu keudeh u langét. Watée geutunyok u langét, u langét neueu bék keudeh u yup. Ci neueu baca alam. Meusi watée neueu di langét itam cukôp brat, reudôk angén jijak, reudôk itam that. Nyan peue tanda? Nah, itulah baca alam. Nyan ka hana meutuléh langét, hari ini mau hujan. Tapi ngon wab reudôk itam nyan menandakan keuneuk itreun, seolah-olah tulisan di langét, "Sebentar lagi hujan, siap-siap." Nyang ija bak taloe ija ka jeuet peusapat, padé lam tika ka jeuet neukuet. Seolah-olah kan meunan bahasa jih. Ha, itulah baca alam. Maka hadirin yang berbahagia, ka ci neueu lôn puwoe lom bak thon nyoe bék meuwét-wét cerita. Meunyoe meunan tapeugét khanduri Maulud, syukur geutanyoe kepada Allah, berterima kasih geutanyoe kepada Allah. Ateueh nama syukur Teungku, ureuëng cit mandum geukhanduri. Ya kan? Lagée tanyoe leubeh bunoe. Bunoe tanyoe taperingati uroe Minggu, peringati tanyoe. Uroe Minggu memperingati tôb, itu nyang hana jak sikula. Uroe Minggu. Ahli nyan na uroe nyoe hari-hari besar, bukon nasional, hari nasional. Meusi uroe nyoe hari berhenti merokok sedunia. Nyan na trok bak nyan na. Piôh piak rukok. Ureuëng Aceh tayue piôh piak rukok. Buleuen puasa geuyue piôh Tuhan, i luwa hai pi lawét the pi. Lawét the geuteumeung piak rukok nyang ureuëng meurukok. Tapi kon mandum. Ha, sebab lôn teuh kalon bak galon. Nyang bak galon ka hibi meurukok, ituléh minyeuk bahaya. Tapi dum na nyang lôn kalon awak boh minyeuk nyan, watée lheueh boh minyeuk jak duek ipiek rukok. Lam WC nyan peunoh puténg rukok. Na nyang aneh lom Teungku, lam WC peureunah lôn teumeung lam WC bak galon, kulét boh manok gampông, sarok boh manok gampông. Berarti teungoh geutuek geuteumeung poding. Meunyoe meurukok karab biasa. Na ureuëng sira geutoh iek geupiep rukok, na rukok bak babah iek geutoh. Ngak bék ipo asap teumeutah keudeh langét geu. Na nyang aneh lom teungoh geutoh iek geupeugah haba. Ladom ipeugah haba ngon tanyoe han taseuôt itanyong. Bak lôn nyoe, pak keunong gu, nyan teungoh geutoh iek. Oh nyang gu. Iga nyan teungoh geutoh iek. Pakon han lheueh geutoh iek dan geupreh tanyoe watée lheueh geutoh iek. Na nyang aneh lom geupeugah haba ngon HP, iek teungoh geutoh. Nyoe nyata lôn nunggu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Geutoh iek teungoh geutoh. Masya Allah. Ureuëng ka tuha. Tapi trok bak keunan tuwoe geuh nyan. Maka ci neueu bunoe, uroe nyoe taperingati hari AIDS sedunia, 17 Agustus taperingati, mandum taperingati. Pakon Maulud Nabi han jeuet peringati? Aci takalon pakon tatham Maulud. Ci neueu uroe nyoe bék tapersoalan, bék tapersoalkan nama ilée Teungku, bék nama. Tapuliek, taeu asoe dalam. Bék beungéh keunan, bék kareuna Maulud beungéh. Ladom na ureuëng beungéh that-that ipeugah Maulud, ukôb beungéh geuh. Sang meunyoe tabalek nan hana that beungéh geuh, meusti tapeugah acara beuraya laju. Itanyong puta nyan, meunoe khauri Peurancih keu Nabi Muhammad. Mungken hana that beungéh geuh kadang. Hai na trok bak keunan ureuëng, kareuna Maulud beungéh. Nyoe lôn peugah nyoe meunoe Teungku, peureunah daerah droeneuh, tapi bék lôn peugah pat gampông. Watée lôn ceurita keu Maulud sampai peureunah diancam lôn. Maka roh lôn peugah nyoe. Iancam lôn, lôn sampai peureunah lôn tuka lambôi HP, payah lôn tuka nomor HP Teungku, iancam brat, brat iancam. Ha, tapi malam nyoe lôn peugah cit lom. Ha, ci neueu. Bék takalon nan Maulud, ci taeu asoe Maulud nyoe puata. Puata ipeugét lé ureuëng watée Maulud. Nyang peurtama, ureuëng geupeugét khauri Maulud, lheueh geucok geutagun simanok, geutagun udeueng wat, geutagun kot mangat-mangat, meunyoe si kaméng geutagun kaméng, geupasoe lam idang, geucok geuba ramé-ramé u meulasah atawa u meuseujid. Ka nyan? Nyan atra nyan simanok nyan kuah mangat-mangat, dumpue mangat-mangat nyan keu soe geujok? Keu soe geubi bu? Keu ureuëng gasien, keu aneuëk Aneuk yatim nyan sini. Bi bu aneuk yatim, bi bu ureuëng gasien. Nyan, ci taeu lam agama. Na peurintah peue hana? Tiep uroe tabaca ayat nyan ureuëng teungku imum, tiep uroe geubaca ayat meunyoe bak seumayang. Peue kheun? "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Ka sabe ayat tabaca. "Ara'aital ladzi," kheun Tuhan. "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin." Adakah engkau tahu na ka tusoe pendusta agama? Kheun Tuhan. Yukazzibu biddin, pendusta agama. Pendusta agama itu, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ureuëng-ureuëng nyang han tem peureumeun aneuk yatim dan mereka tidak mau memberikan makan kepada fakir, nyan pendusta agama. Ureuëng nyang le péng han geutem pakoe aneuk yatim, han geutem pakoe ureuëng gasien, itu pendusta agama. Lagée contoh pemimpin-pemimpin, watée ka le péng teungku, aneuk yatim meureutabut meunyoe basa Aceh, ureuëng gasien deuk-deuk trok, itu pendusta agama. Geutanyoe-tanyoe gampông watée kareuna harta, han tatem pakoe keu ureuëng gasien, han tatem peureumeun aneuk yatim, pendusta agama. Meunyoe meunan nyang geupeubuet lé ureuëng watée khauri mulod, geupeuteubiet bu, geubi bu aneuk yatim ngon fakir miskin, itu sebuah perintah, nyoe peue salah mulod. Ka saboh, ci neueu lom. Di dalam maulud nyan, watée tapeugét khauri mulod, tahôi ureuëng tayue meudike, tayue meuseulaweuet. Beudôh mandum geumeuseulaweuet. Meuseulaweuet na geuyue lé Allah? Na? Ci neueu beuh, nyoe seulaweuet. Nabi Muhammad, teungku nyoe neueu keulebihan Nabi Muhammad. Bak saboh watée Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah teungku. Wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa peugah haba ngon Allah. Bak saboh watée Nabi Musa geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Watée geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis, geubeuet silop-silop, silop-silop geuneuk lôb lam masjid Nabi Musa. Aléh tuwoe geuh, aléh memang hana muphom kadang. Meunyoe takheun geutanyoe kan hana mungken Nabi hana muphom kan. Tapeugah laju aléh tuwoe geuh. Watée geuneuk lôb lam masjid nyan silop-silop, Allah geukheun bak Nabi Musa, "Musa, suet silop. Musa, suet silop. Nyan leubeh mulia meuseujid ngon silop kah, suet silop." Nabi Musa geusuet silop. Geutegur lé Allah geuyue suet silop. Ka, di Nabi Musa. Di Nabi Muhammad, watée Isra Mi'raj, silop-silop u langét. Silop-silop u langét. Watée trok bak langét keutujoh, na aras. Aras nyan teumpat paleng mulia di langét. Nabi Muhammad geuteupeue nyan teumpat paleng mulia, meugeusuet silop. Nabi Muhammad geusuet, galom geuyue Tuhan geusuet. Tapi kareuna geusuet, Allah geubalek, geutegur Nabi, "Muhammad, bék suet silop." Nah, nyan ka bék suet. Bék suet silop, silop-silop ju ateueh aras. Maka Nabi Muhammad silop-silop geuék ateueh aras. Kareuna geukheun lé Allah, "Leubeh mulia silop gata ngon aras Muhammad. Dak meukon na gata, aras-aras nyan hana lôn peugét mulia silop gata, peue nyang na bak gata mulia Muhammad." Bloh ngon silop. Ngon silop geuék u ateueh aras. Nyang keujeuet meunyoe itanyong lé ureuëng bak lôn, "Teungku, jeuet khauri mulod?" Meunyoe bak lôn payah tamah, payah peugét khauri sigoe teuk, khauri memperingati silop Nabi Muhammad. Ka dawa, ka keu dawa keudeh. Ha, kan meumulod payah takhauri, silop-silop Nabi Muhammad payah taperingati. Nyoe dum mulia Nabi Muhammad. Allah geujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Adak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han kupeugét, kheun Allah. Maka tapeurayeuk uroe lahé maulud Nabi pakon han jeuet. Ha, maka meuseulaweuet, Allah Taala geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Watée meureumpok Nabi Muhammad ngon Allah, Nabi Muhammad geukheun meunoe, geubi saleuem keu Allah. At-tahiyyatul. Nyang ureuëng ka watée seumayang nyan le salah, nyan pak nyang beugét-gét geutanyoe. Kadang-kadang itu leubak lalée, ladôm muphom lalée, ladôm memang hana muphom. At-tahiyyatul kheun, at-tah. Ha, bék at-tah. Ha, atta. Bék attah. Attahiyyatul. Jadi watée geukheun lé Nabi, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Makna jih segala penghormatan. At-tahiyatul penghormatan makna jih. Mubarakatu segala keberkatan, barakah. Mubarakah yang meubeureukat. Thayyibat segala nyang gét-gét lillah, meuwoe keu Droeneuh ya Allah. Nyan saleuem Nabi keu Allah. Bak watée geubi saleuem meunan, Allah geujaweueb, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah." Nyan kheueh seulaweuet Allah keu Nabi. Allah geuucapkan rahmat sejahtera, "Assalamu alaika, sejahtera di atas engkau, wahai Nabi, wa rahmatullah, dan rahmatku kepadamu." Nyan keujeuet geukheun lam ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah dan malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Man malaikat hana meuseulaweuet kah? Cit deungoe keu galak habéh. Rupanya watée geukheun lé Allah, "Assalamu alaika," Nabi Muhammad geuseuôt, "Asyhadu an la ilaha illallah." Lôn ék saksi, ya Allah, hana Tuhan nyang lôn seumah meulainkan Droeneuh, ya Allah. Watée geukheun lé Nabi Muhammad meunan, geujaweueb lé Allah Taala, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lôn ék saksi cit Muhammad gata utusan lôn. Nyan, Allah geuék saksi keu Nabi Muhammad. Lheueh geupeugét Nabi Muhammad, geuék saksi lom lé Allah keudroe. Ban geudeungoe lé malaikat, geubeudôh ubena malaikat mandum nuku, geubeudôh geudong malaikat nyang geuboh nan malaikat muqarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah. Beudôh malaikat mandum meugeumeuseulaweuet teuk, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Oh Tuhan, neuplè rahmat sejahtera kepada Nabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, kepada keluarga Muhammad, sampai trok bak innaka Hamidum Majid. Ya, maka Allah ék saksi, Nabi ék saksi. Allah neubi saleuem keu Nabi, Nabi neubi saleuem keu Allah. Malaikat geumeuseulaweuet, geupeusapat mandum, geubungkôh, geupeugét lah keu rukon seumayang nyang taseumayang lé geutanyoe siuroe simalam 17 wa. Ha, nyoe teungoh geuh. Peubuet 17 watée, meulimong watée ka rhah na lé ureuëng peubuet. 17 rakaat limong wa. Ya, neukalon. Meunyoe meunan neuku geuyue meuseulaweuet, nyang keujeuet tahôi ureuëng tayue meuseulaweuet. Ih, meudike meuseulaweuet. Geuseuôt lé sidroe ureuëng meunoe ladôm nyoe alasan lom ka beungéh geuh keu dike teuma. Geukheun pané paih awak meudalaé, teungku awak meudike nyang ka imeue lagu-lagu, teungku macam-macam irama keunan. Hai. Meunyoe bak seulaweuet jeuet boh irama barangkapeue. Bak meuseulaweuet jeuet, keucuali seulaweuet nyan ka ilôb lam seumayang. Nyan geupeunan seumayang nyan nyang barô jeuet lé. Seulaweuet jeuet. Keucuali lam ayat-ayat Al-Quran, keucuali ayat Quran, nyang Quran ka irama droe. Nyang irama nyang ka jih qiraah tujoh, tujoh macam cara baca kan. Nyan lagée irama droe. Nyan. Meunyoe seulaweuet jeuet boh, meusti seulaweuet droeneuh ureuëng inong, i rumoh neumeuseulaweuet meunyoe neukheun sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beu-o teungku ata-ata that, tapeugah keu irama. Sira tayue aneuk miet tarék takheun lagu. Salli wa sallim ya Rabbi, ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Peugah irama nyan. Oh, ha, keu ulôn irama nyan, teungku, irama peue cit? Ilôn irama kamoe tuha, teungku, irama jameun lagu indung-indung kepala indung meusi. Hujan di udi di sini mendung, pakai irama nyan jeuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Nyan jeuet silakan. Oh, ilôn teungku ha ék ku irama nyan, teungku ilôn beulagak bacut irama. Peue irama? Irama India. Silakan. Mangkiban takheun teungku, hom ni droeneuh. Sebab ilôn hanjeuet ku lagu India. Jameun geuthat hék ka lôn meurunoe geuthat trép lôn jak dakwah nyang keu lagu India nyang jeuet lôn. Ka lheueh lôn meurunoe-meurunoe saboh toh jeuet lagu nyang pih lagu jameun that-that. Masa-masa remaja Shah Rukh Khan jameun watée jak sikula SD jih. Lagu jih kan, nyan pih keu lagu Shah Rukh Khan, lagu Mithun jameun, Mithun Chakraborty lé nan ni. Na tom deungoe. Sawan ka mahina, Fabane karishar. Diarar jumir dil me de seben mana shibor. Nan teupeue artinya? Nyang ka payah tabôh makna lom. Peue hanjeuet tu? Sawan ka mahina. Nyang bahasa Indonesia meunoe takheun. Kawin sama Cina. Fabane karishar. Mandi pagi pakai Rinso. Diarar jumir dil me de seben mana shibor. Lahirlah anak Cina diberi nama Sidor. Lagu arti ban lagu India. Hana patéh neujak keudroe di India ente nyan. Buka. Nyang peureulée peugah meusti irama nyan tapakék keu seulaweuet. Jeuet, jeuet. Maka ban cara takheun, meunoe takheun. Sawan ka mahina. Asai ka saban ka jeuet. Sallu kamallu hu 'alan nabi Muhammadin khairil basyari khatmi rusul syafi'il anam badri tamam nurul qamari. Jeuet. Maka bak dalaé ka iboh irama macam-macam kan? Meusti irama jameun meudalaé ka meunoe ku irama mantong jameun dan. Alhamdu watée kasidah Burdah. Alhamdulillahi mun. Geutat lam, geutat layoh irama. Alhamdu, sebab kasidah Burdah nyoe watée ka jula jika habéh meundu ka kasidah Burdah. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Irama jameun. Kan bak qidam. Bum, ureueng lam takoe bintéh cuba. Mai inoe pane pakék lé irama nyan. Irama lawét nyoe ka canggih-canggih nyan, nyang muda nyoe, that le ka irama, nyang model baru, irama baru. Na lagu roh jih, lagu jameun, keu na lagu bahasa Inggris, lagu Dance for Sermon. Ya kan? Na teuingat lagu? La Dance for Sermon, nyoe bahasa nyoe, ureueng dum karot lamon. Peugah keu irama dalaé. Alhamdulillahi munsyi khalqa, syi khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Ya, irama. Hana masalah peugah laju. Tapi nyang hanjeuet lam seumayang, nyan hanjeuet jih. Lagèe ureueng irama Quran, hanjeuet balek-balek jih. Nyan ka itamong lam ibadat. Quran, baca Quran ibadat. Ié Al-Quran irama droe. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, ni ka ibeudôh bulèe ni kan? Ha, hana ibeudôh bulèe. Kadang meubulèe tan pun ibeudôh. Kan? Ha, nyan irama droe jih. Meusti. In kuntum mu'minin. Oke, irama nyan balek-balek jih. Bèk jak peutamong irama laén lam Quran, bèk teuka jak baca meusti tabbat yada pakai irama laén. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ma aghna, ma aghna. Ya. Fatihah lam seumayang, irama droe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Paléng keu meunan irama. Hanjeuet baca laén, hanjeuet peutamong laén. Kadang meunoe na teungku imum kan, Syekh Saman jameun. Syekh Saman peuduek geuhnyan keu imum. Teuingat geuteuk tiga watée geuseumayang, teuingat nyoe payah taba irama Saman, tiga ngon até teukeunang irama jameun. Baca di Fatihah ngon irama Saman, alhamdulillah, dulillah, dulillah. Hiram, hiram, hiram bil alamin. Kiban na sahut amin lé ureuëng. Teugeusahut amin di likot, a, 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 mugreb geu a, a, isya lom lé. Meunyoe meunan silakan. Nyang keujeuet na ureuëng peugah hanjeuet meuseulaweuet ngon irama macam-macam. Malah na hadis Nabi, "Shallu alayya walau kana ariyan." Shallu alayya, meuseulaweuet lé gata keu lôn, walau kana ariyan, walau dalam keadaan ria. Ria na geutueng ibadat. Rupanya ibadat laén ku meunyoe ria geutueng, tapi meuseulaweuet jeuet, nyang keujeuet beujeuet boh irama macam-macam bak seulaweuet. Maka macam ureuëng seulaweuet, salatullah, salamullah, iramanya. Ladôm na irama laén lom. Ya kan? Macam cara ureuëng seulaweuet silakan. Ya, neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tagisa bak that bunoe dalam maulid. Yang pertama geubri bu aneuk yatim, geubri bu ureuëng fakir dan geumeuseulaweuet perintah Nabi, perintah Allah. Meunyoe meunan peue ata salah maulud ateueh nama syukur. Meunyoe ateueh nama syukur silakan. Aci neu, meunyoe salah ngon khanduri. Geutanyoe ateueh nama bersyukur, sabe tameukhanduri. Sidroe ureuëng lheueh geupeugét rumoh barô, watée geuwoe rumoh barô, na geukhanduri peue hana? Na, keupeue geupeugét khanduri? Bersyukur kepada Allah karena kana rumoh baru. Meunyoe na rumoh barô takhanduri, peue lom na dara barô. Peue lom na linto ba? Nyang keujeuet tewoe linto barô khanduri, tewoe dara barô khanduri. Ureuëng geujak u blang, watée musém geuneuk treun u blang, geupeugét khanduri blang, meusi geupeugah lé ureuëng bid'ah khanduri maulud Nabi, meubid'ah teuk khanduri blang. Daerah nyoe mantong peugét khanduri blang? Mantong. Malah teungku na nyang hayeue lom. Di daerah Matang Kuli na lôn tuan jak sigoe malam, paih malam dakwah. Malam nyan kan, lheueh lôn pajoh khanduri, lôn deungoe ureuëng beuet di meulasah, sampoe lheueh seumayang Isya mantong geubeuet, beuet, beuet, beuet. Lôn tanyong peue ata beuet lagée ureuëng beuet buleuen puasa. Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Mok singoh khanduri blang ku." Jadi nyan beuet nyan sampoe pajan? Sampoe suboh ku. Suboh piôh, nyan teuh khanduri blang malam beuet di meulasah. Ku cukup mantap kan? Maka geupeugét khanduri blang, ureuëng jak u laôt, geupeugét khanduri laôt. Peue salah? Ijih meunoe neuku, cit deungoe nyoe, nyoe bék ôk sagai, bék ôk seulek sagai, cara sagai. Khanduri blang hana salah. Nyang salah khanduri keu blang. Khanduri laôt hana salah. Nyang salah khanduri keu laôt. Nak nampak? Ah, cit neu lôn peugah. Khanduri laôt. Makna khanduri laôt, tapeugét khanduri bak binéh laôt. Taduek binéh laôt ramé-ramé lheueh geusie keubeue. Lheueh nyan samadiah, meudoa, pakon geupeugét khanduri laôt. Bersyukur ureuëng-ureuëng jak u laôt, karena le that nikmat Tuhan geucok lam laôt. Tiep uroe geukawén kot, tiep saát meuthon-thon ka. Maka sithon sigoe geupeugét khanduri, geuucap syukur kepada Allah nyang ka geubri raseuki rak la, nya, nyan hana salah. Maka abu-abu geujak. Ah, nyang salah khanduri keu laôt. Kiban khanduri keu laôt, beudôh cok keubeue peuék lam bot saboh lam jaloe tulak u laôt. Keubeue tayue jak u laôt mi darat karah na pat meurot. Nyan ku. Model-model lagée di Bali kan na. Icok keubeue-keubeue dudoe, cok pasoe lam take bahasa jih, peuduek lam jaloe tulak u laôt. Jok keu hantu laôt, nyan nyang salah. Khanduri blang hana salah. Pakon? Karena lheueh tapajoh khanduri bak teungoh blang, taduek bak balée, meunyoe na bak balée, atawa na bak kayée, taduek diyueb bak kayée ngon areului tameudoa. Nyang geumeudoa nyan khanduri blang kheun. Nyang salah khanduri keu blang. Nyang lagée model di Bali, cok bulukat kuneng, Cok manok panggang saboh, peucrup ateueh beulukat kuneng. Cok boh limo, cok boh apel, suson lam talam. Peuduek yub bak kayée deh bak teungoh blang. Nyan ikheun lé awak Jawa sajen. Nan teupeue sajen? Sajen bahasa Jawa, bahasa Aceh sajen. Sa ureuëng nyan ngon jin keuneuk peugah. Jibeuet ôk bahasa, lagée ureuëng kheun takengon. Sebenarnya bahasa droe tekongan. Maka teutajak muwét-wét. Ya kan? Jibeuet ôk sagai. Lagée tanyoe bloe silop, silop. Nyan meunyoe tabloe keudroe, tasôk keudroe, geukheun silop. Meunyoe isôk lé gob, geukheun silap. Peue sôk silop lôn? Silap usôk. Sabon, watée tabloe sibak sabon, ban tabloe dua bak, saban geukheun. Ranup, watée na geukheun ranup, watée hana lé geukheun ranap. Ha, kami oh sagai bahasa Aceh. Watée tameukawen tajok keureutah siôn bak rumoh gob, tayue jak, peue kheun? Undangan meutuléh. Sebenarnya kon undangan, undang ngon. Ngon nyang taundang. Meunyoe kon ngon, peue pasai taundang, meututoe that. Kan beu bahasa. Nyan keuh bék salah-salah. Meunyoe meunan khauri blang meunan. Adapun khauri blang tanyoe beudôh jak Teungku Imum trok keunan lie pajoh si manok duek bak teungoh blang meudoa Teungku Imum. Watée geubaca doa tanyoe likot takheun amin, walaupun hana tateupeue peue nyang kheun ho meu Teungku Imum meunan. Ban geubaca doa Teungku Imum meunoe kheun doa, doa mudah rezeki. Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu. Wa in kana ba'idan fa qarribhu. Wa in kana qalilan fa katsirhu. Wa in kana haraman fa tahhirhu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Peue makna? Allahumma in kana rizquna, oh Tuhan, meunyoe na rezeki kamoe fil ardi, dalam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet, ya Allah. Tapeugah bak Tuhan. Meunyoe na rezeki lam bumoe, neupeuteubiet, ya Allah. Ata lam bumoe tayue peuteubiet, bék tatamong tanyoe lam bumoe, kon habéh, kon teumé rezeki, habéh rezeki teuh. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu, meunyoe langét neupeutreun, ya Allah. Wa in kana ba'idan faqarribhu, nyang jiôh neupeutoe, ya Allah. Beurazeki jak bak kamoe, bék kamoe jak bak razeki. Man ék mungken razeki jak bak geutanyoe? Meunyoe geupeugah lé Allah, peue pasai nyan? Watée keunong tsunami, keunong geumpa, pane trok bantuan dum, atai luwa jak keunoe. Ikirém makanan dum ipat i luwa, ideh dari Medan, dari Jakarta, dari luwa nanggroe jikirém makanan keunoe jak. Soe pajoh? Ureuëng seulamat, nyang maté pajoh tanoh. Teuma di ureuëng seulamat kan ka geupajoh nyan, pane nyan, raseuki ata jiôh jak keunoe, ha, geupeugah lé Allah. Hayeue Allah Taala geupeugah. Saboh manok nyang na di meunasah sagoe bak sagoe iduek ka jameun. Manok nyan. Rayeuk-rayeuk itigom lé meuruwa dua goe, hai jimeueng. Ijimeueng cen igrob pageue blah radeh, rayeuk manok nyan geupeuseulamat, geupeuseulamat. Watée peuseulamat, paih buleuen Molot, geuundang Teungku Abdul Wahid dari Tualang Cut. Troh keunoe geusie manok nyan geuteumeung lé Teungku Abdul Wahid. Ceurapée dua goe lét han teumeung. Lôn hana payah lét-lét, ukeue lôn ijak. Pakon rezeki ka geuatô lé Allah, han tajak geutanyoe bak rezeki, ijak rezeki bak geutanyoe. Beuyakin, beuyakin. Peugah Tuhan, hayeue peugah lé Allah Taala. Lagée ureuëng na aneuëk dara, na aneuëk sikula, teungku aneuëk tanyoe lam agam tajok sikula beumanyang sampoe pré beuet-beuet. Hai teumeung jak u dayah gadôh ikot les, meurunoe nyoe jak cok S1, jak cok S2. Keupeue tujuan? Meusti tapeugah, "Ngak kaya ukeue." Pungo. Pungo ureuëng teumike meunan. Sabab kaya nyan hana musti ngon jak sikula. I gampông lôn kok kaya-kaya ureuëng. Di gampông lôn na rumoh teungku pageue pakai remote. Teubiet iteugon srét teuhah. Ngon remote teuhah pintoe pageue. Ini mintang meuinoe gampông nyoe gohlom na. Padahai sikula hana ijak jih, peubuet ih, meukat sabu-sabu. Moto siuroe lhèe goe gantoe, ibeudôh ijak u Medan, ijak ngon Innova, woe iwoe ngon Pajero Sport, eunteuk singoh seupôt malam ngon iwoe ka ngon CRV, hai tukang. Meupeugawée pih hana dub nan, ipeugawée na nyang sampoe inoe hat mantong, moto sewa geuh. Meunyoe meunan jak sikula kon keu kaya nyan. Meunyoe ureuëng seumiké keu kaya, meunyoe nyan cara taseumiké, pungo lagée lôn peugah bunoe. Dum pawang-pawang ubé-bé raya rumoh lhèe-lhèe tingkat, pawang buet geujak u laôt kon geujak sikula. Jadi keupeue cit jak sikula? Oh, meunoe Teungku, supaya ngon jak sikula nyan ngak meuteumeung duek bak jabatan, ngak jeuet keu gubernur, ngak jeuet keu bupati. Meunyoe nyan seumiké brat lom pungo. Aci neueu lôn peugah, Allah ka lheueh geuatô, ka lheueh geuatô. Nyang jak sikula, jak cok S1, jak cok S2, cok titel nyoe, titel jih. Lôn peunyeuci neueu lôn peugah, neueu lôn, nyoe bukti fakta lôn peugah. Enteuk meunyoe kon lôn peugah droeneuh. Hai, lôn tanyong bak droeneuh. Nyang uroe nyoe teungoh panas that dari PA keuneuk ék keu gubernur soe? Muzakir, wakil gubernur Aceh uroe nyoe kan? Muzakir Manaf. Aci neueu watée tuléh Haji Muzakir Manaf atau garis miring Muallim. Na tuléh SH ujong? Na? Na SE ujong? Hana. Na SAG ujong? Na SPD ujong? Na S1 ujong? Sapeue atan? Muzakir Manaf. Muzakir nan geuh nyan, Manaf nan yah. Lagée lôn Abdul Wahid Abdul Wahab. Wahid nan lôn, Wahab nan yah. Uroe nyoe meutamah Haji Muzakir Manaf. Pakon meutuléh Haji? Kareuna ka lheueh jak haji. Meusigoe ngon lôn jak haji. 2014 meusapat i Arab ngon lôn. Hai meuseujih meusapat meunoe, kon meusapat saboh kama. Watée nyan lôn ngon Abu Paya Pasi. Ngon Abu Paya Pasi. Beudôh Muzakir Manaf watée nyan Muallim geujak bak Abu Paya Pasi bak hotel kamoe. Lôn teungeut inan. Lheueh meurumpok ngon Abu, beudôh ureuëng nyoe itamong lam kama ipeugah lôn. Teungku, teungku, neubeudôh ipa Muallim ka trok. Lôn jak mumat jaroe, lheueh mumat jaroe beudôh jak woe. Meuseujih jak saweue Abu Paya Pasi, ka jak saweue kée, pakai pasoe nyang ka ilhab jak saweue. Kareuna jak haji meutamah uroe nyoe Haji Muzakir Manaf. Lôn pih na nyang meunyoe titel ha nyan kan. Teuma hana meuhôi sagai dah, hana peureulée pih beuneuhôi nyan. Ah, sebab kan? Sebab meunoe lôn tuan, meunoe prinsip nangku. Nabi Muhammad kan ureuëng pertama jak haji, tapi hantom pernah ihôi lé ureuëng, hantom pernah tadeungoe penghormatan selawat dan salam sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada Haji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana ikeu Haji Nabi Muhammad? Ya kan? Hana. Mai tanyoe, tingkat hana ikheun haji mantong beungéh tu ka hayeue tu Nabi Muhammad ta. Ha, maka hana ikheun hana masalah nyan. Ha, meusti na geukheun lé ureuëng Haji Teungku Abdul Wahid, hana masalah haji. Ya kan? Ha, ci deungoe. Meunyoe meunan Muzakir Manaf ka meutamah ha, Haji Muzakir Manaf. Berarti Muzakir Manaf nyan hana jak sikula kan? Hai meutuji hana jak sikula, hana S1, hana S2. Ya kan? Ah, gobnyan teubiet lam uteuen jameun jak muprang jeuet keu panglima, akhirnya teubiet lam uteuen jeuet keu wakil gubernur Aceh. Ka? Neueu lôn peutreun lom. Dari Banda Aceh tapeutreun u Pidie, kon Pidie Jaya, karena Pidie plah dua, na Pidie Jaya, Pidie saboh Pidie. Di Pidie blah radeh na neutusoe nyang jeuet keu bupati. Nyoe kon kampanye bék salah ho. Bék enteuk sang-sang nyang kampanye geuyue piléh nyang kon, kon. Ya, nyoe bék salah sangka. Nyoe lôn keumeung peugah ureuëng nyang neueu watée geupeugét lé Allah Taala, kon ngon titel ngon jak sikula. Nyang jeuet keu bupati Pidie Sarjani. Dan Sarjani nyan hantom pernah sarjana. Ha, Sarjani Abdullah, kan? Ka hana S nyoe, hana S jéh, jeuet keu bupati Pidie. Alheuh nyan Pidie Jaya nyang keunong geumpa baroesa nyan, Pidie Jaya. Soe jeuet keu bupati? Teungku Ayub. Teungku Ayub nyan ureuëng GAM cit, ureuëng lam uteuen baroekon, Sarjani ureuëng lam uteuen cit. Meunyoe meunan jeuet keu bupati. Alheuh nyan kan, nyoe inoe di Bireuen hana that muphom lôn tuan. Keudeh ju tapeugrob Aceh Timu. Aceh Timu jeuet keu bupati Rocky. Ya, Hasbalah. Hasbalah bin Muhammad Tayeb. Hana S1, hana SPG, hana sapeue. Hasbalah Muhammad Tayeb sagai. Ka meutamah haji jak haji karena iteumeung duek bupati, meutuléh Haji Hasbalah bin Muhammad Tayeb. Atau di garis miring Rocky. Nyan pih ureuëng teubiet lam uteuen, jeuet cit keu bupati. Nah, meunyoe meunan untuk jeuet keu bupati, hana musti sikula manyang. Jak lam uteuen teubiet inan jeuet keu bupati. Kan cukup aneh keubai Tuhan kan? Nyang awak jak lam uteuen baroekon, teubiet lam uteuen duek lam kantô. Nyang duek lam kantô baroekon, alah ka lam uteuen lawét nyoe. Oh, Teungku, lôn ngak jeuet keu anggota dewan. Jeuet anggota dewan hana musti sikula manyang. Aci neueu lôn atô lom. Teungku Mustafa Tangse nyang pidato-pidato atau digelar ureuëng Mustafa Roma. Na tom deungoe? Teungku Mustafa nyan keu tukang pidato, nyan ureuëng daerah lôn Aceh Timu, daerah Sungai Raya geuh nyan. Geuh nyan gara-gara pidato ka geuduek keu anggota dewan, walaupun nyoe ka abéh masa kan. Jadi geuh nyan kan ureuëng sikula, gara-gara pidato jeuet keu anggota dewan. Abi Nasruddin Jeunieb, walaupun ka geutreun, pernah geuduek anggota dewan, ka keunjai sikula deh. Ahli nyan Teungku Yunus di Cut nyang pidato-pidato, jeuet keu anggota dewan. Hana jak sikula, cit lheueh tamat SMA sagai. Jeuet keu anggota dewan. Teungku Rahman BTM nyang dakwah-dakwah pernah jeuet keu anggota dewan. Cukôp jai teungku-teungku dum jeuet keu anggota dewan. Hana jak sikula, ngon wab jak beuet. Oh, meusti hana neujak beuet uroe nyoe, hana meucéh jak sikula. Untuk jeuet anggota dewan, peugét lucu, beulucu, beuék peukhém ureuëng ban saboh Aceh, jeuet keu anggota dewan. Terbukti, Haji Uma. Ya kan? Haji Uma modal icangén janda saboh, ija andok tuha bak takue, parang saboh geulélé Joni ngon Mando. Meuteumeung cit jeuet keu anggota dewan, DPD di Jakarta lom. Oh, hanjeuet kupeugah lawak, meulagu beugét su. Rafli. Rafli beureukom dalam syuruga, namun hayati, mon Megawati na di Jakarta. Ka keudeh bak mon Megawati deh. Meunyoe meunan ci peugah sigoe alasan droeneuh ngon wab jak sikula beujeuet keu anggota dewan beukaya, ci peugah droeneuh. Nyang galak habéh alasan bak lôn na sikhai moto teuk ipan na peutreun. Meunyoe meunan yakinlah bahwa rizki semuanya telah diatur oleh Allah. Kita pemain, Allah sutradara, geuatur oleh Allah. Kita lakoni, kita peubuet lé geutanyoe sebagaimana yang telah diatur oleh sutradara. Bila filmnya bagus, anda akan bermain lama. Tapi filmnya tidak bagus, ditutup filmnya. Sekian nama iték meulangue ju, nyan ka habéh cerita. Artinya, meunyoe tatuoh, tapeutimang nikmat nyang geubri lé Allah, silakan anda peutimang laju. Tapi na ureuëng sab ditutup buku lé Allah. Hana gét ka meu'en kheun Allah, kaseb nyan atau nonton ka meu'en. Jeuet keu teungku hana gét ka meu'en, piôh ju keudeh. Ha, balée-balée itot lé gob ka payah beurangkat. Jeuet keu gubernur hana gét permainan kah, ipeutreun lé ureuëng, han tatem treun bak aki imat uyueb ireuta. Soeharto 32 thon bisa bermain. Permainan Soeharto rupanya teududoe cerita hana gét lé, ibeudôh mahasiswa, ipeutreun Soeharto. Geuék Habibie, tidak bagus cerita, turun Habibie. Ahli nyan iék Megawati, ceritanya pun tidak bersambung, akhirnya turun. SBY meusambung dua boh periode mangat cerita, akhirnya turun. Ék Jokowi. Nyoe mungkin turun Jokowi, akan naik Joko kanan. Menurut cerita. Ka? Na jeulaih masalah? Jeulaih. Meunyoe meunan tapuwoe keu cerita bunoe. Ya kan? Nyang teungoh lôn peugah dan teupeue nyoe ka hana teupeue lé kan? Nyoe lam kawan nyoe jeuet tanyong bak ureuëng hana teupeue lé peue ata nyang teungoh lôn peugah. Nyang nyoe bahwa tanda droeneuh hana neuteumak dakwah. Nyang ci neuduek neuteumike peue ata ka lôn peugah bunoe. Hana tuho lé, lôn peugisa cerita bak Teungku Imum baca doa. Lang blang. Lang blang tuwoe nyoe. Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah. Meunyoe rezeki fil ardi dalam bumoe neupeuteubiet, fa akhrijhu, wa in kana fis sama'i langét neupeutreun, ahli nyan wa in kana ba'idan faqarribhu, nyang jauh neupeutoe, nyang keu maka lôn peugah bunoe rezeki luwa jak keunoe, meunyoe ka geuatô lé Allah. Tapeugah bak Allah, "Wa in kana qalilan fakatsirhu," meunyoe niet neupeulé ya Allah, "wa in kana haraman fatahhirhu," meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Nyan nyang gawat. Meunyoe hareuem neupeuhaleue. Ladôm geupike lé ureuëng meunyoe hareuem geupeuhaleue, meugeudrop teuk bui. Geudrop bui geumat geukheun, "Wa in kana haraman," nyoe hareuem ya Allah, "fatahhirhu, fatahhirhu." Neupeuhaleue ya Allah, nyan kiamat donya hana lé bui. Teuma kiban cit hareuem teupeuhaleue, nyan keuh contoh geutanyoe jak u blang. Tanyoe jak u blang teungku kon seuring that ata-ata hareuem roh meucok kadang. Meunoe ceurita Teungku, hai kon mandum ureuëng kan? Jinoe kan ateueng blang beda ngon ateueng neuheun, kan ya? Nan deungoe lé mantong. Ateueng blang ubeuet, ateueng neuheun raya. Ateueng blang ubeuet padé manyang, sab padé ka masak Teungku. Tanyoe masak padé, gob masak padé, ateueng 5 senti sagai. Rupanya ipot angén reubah padé gob lam blang tanyoe, ateueng-ateueng keunoe meucaroh lam blang tanyoe. Atau ada kala padé tanyoe iplueng lam blang gob. Watée takeumeukoh Teungku sab, takeumeukoh. Itanyoe takoh lam blang droe. Karena padé geurok bak keudeh ateueng, tapinah tatarek ngon sadeueb. Sab, sab. Bak tapinah nyan crup meusangkot ngon ujong sadeueb padé gob lhée bak keunoe lam boh nibai tanyoe. Nyan hareuem peue haleue? Nyan keuh. Nyan keuh nyan nyang tapeugah bak Allah. Ata nyang hana taturi lé ka meusapat lam boh sinibai. Wa in kana haraman, ata hareuem nyan neupeuhaleue, ya Allah, hana kutuho lé, ya Allah, hana kutuho lé. Nyang meunan jih wa in kana haraman. Bék sampai wa in kana haraman itu nyoe, sadeueb-sadeueb lam blang gob peugah na poi. Wa in kana haraman fatahhirhu. Nyan kan fatahhirhu, patah takue ni poi gob. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, watée tajak u blang tapeugah khauri blang, tabloe rumoh takhauri, karena na rumoh tameukawen takhanduri, tajak u laôt takhanduri, syukur kepada Allah, lahé Nabi takhanduri cit, tapeurayeuk uroe lahé Nabi karena bersyukur kepada Allah. Meusinyan alasan lôn bi keu alasan Maulud, na ilôb lam ulée. Meunyoe han ilôb kupeugah lom leubeh. Ha, meusina ureuëng peugah hanjeuet cit khauri Maulud, na alasan lom bak lôn, nyan barô phon na. Beda peureulée teuk tadawa. Droeneuh peue alasan hanjeuet khauri Maulud? Alèh nyan peue tujuan Maulud? Nyoe nyang lôn peugah bunoe, sebagaimana nyoe Pak Geuchik na geusampaikan bunoe kan. Pakiban ureuëng panitia phon bunoe geupeugah bagaimana Rasulullah dalam berperang. Meunyoe taneuk ikot jejak Rasul, beulagée Rasul, han mampu, memang han mampu. Sebab akhlak Nabi luar biasa. Dan tujuan mesti tapeugah hikmah daripada geupeulahé Nabi, lagée geukheun lé Nabi, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku dibangkitkan ke dunia untuk memperbaiki akhlak. Akhlak Nabi halôh that-that. Halôh that-that ikot. Meusi bunoe na geupeugah lé contoh lé ureuëng panitia bunoe phon geupeugah bagaimana Nabi dalam berperang. Ci neueu lôn peugah saboh contoh dalam perang, akhlak Nabi. Bak saboh uroe Teungku kafé han ék pike lé keu Nabi, geutat lé bagi. Sebab meunoe Nabi Teungku meunyoe bak prang, gobnyan ikeue. Cukup teuga Nabi bak muprang, brat prang. Dan sabe-sabe Nabi geupimpin prang. Alèh nyan taktik Rasulullah hebat, canggih Rasulullah. Pernah nyang lawan tidak seimbang, leubeh le musoh ngon sahabat-sahabat Nabi, termasuk watée terjadi perang Uhud. Maka watée neujak u haji lawét nyoe, meusti neujak u haji atau neujak umrah, droeneuh na iba bak teumpat syahid Uhud. Bak teumpat syahid Uhud nyan nyang lagée nyoe hai mi, ipageue meunoe luwah, kosong di dalam. Watée taeu hana kuburan. Pakon? Hana mupat lé kuburan nyang ka sare. Jadi tadong ju mantong ka keu taeu lapangan na. Nyang na meuri meutembok bacut nyan apa Nabi lam kawan nyan Hamzah. Jadi Hamzah nyan terbunuh dalam perang nyan. Jadi bak teumpat perang Uhud nyan, nyang meunoe keujadian. Nyoe lapangan terbuka. Di sampéng nyan bukét gunong, teumasok geuboh nan Gunong Uhud. Watée nyan pasukan Nabi ngon pasukan musoh tidak seimbang. Le that-that pasukan musoh. Neukheun lé Nabi bak sahabat-sahabat nyan, "Hai, dong ateueh bukét mandum, ateueh bukét." Sehingga Nabi neuatoe ateueh bukét, neupeudong tukang peumanah-peumanah, istilahnya meunyoe bahasa lawét nyoe sniper, penembak jitu. Jadi jameun ngon panah. Geuyue dong lé Nabi peumanah-peumanah nyoe ateueh bukét dong inoe. Inoe kah grup peumanah, inoe dong. Ka lheueh geuatoe mandum, geukheun lé Nabi, "Hai, dalam suasana apapun, situasi apapun, jangan turun. Bék treun meusidroe yub. Dong ateueh bukét mantong, bék treun, na deungoe? Na, siap, siap, siap." Troklah pasukan. Watée trok musoh mulailah berkecamuk peperangan, timbak tu bam bum bam bum, teuh jipanah lé peumanah, pruap prup keunong keu kafé. Teutiek-tiek kafé. Rupanya kafé nyoe teungku mantong ramé jih. Mantong ramé. Watée teutiek-tiek, teutiek-tiek kafé, ubena pasukan nyoe teungku le that-that, watée geukalon ka teutiek-tiek harta kafé le that. Maka turunlah mereka dari atas bukit, dari atas gunung, treun jak cok ghanimah, harta rampasan perang. Meunyoe bahasa geutanyoe Teungku ka beudé ka tiek-tiek jak cok beudé. Ha, cuma meunyoe na dompet ka awai tacok dompet ngon beudé lom kan? Ha, peue tanyong man dompet teubai-teubai that iba, ku kon jih lé dang kareue nyan cok nyan eu jiem kuneng teugom nyan. Rupanya watée nyan keuseumpatan musoh eu lagée nyan hingga mereka berbalik, terjadilah salah keupong, mubalek keupong hingga kafir meungepung orang Islam. Muji peutimba nyan keu sampai 80 droe maté ureuëng Islam watée nyan. Hinoe keu terbukti Teungku bahwa ureuëng Islam payah that patéh peumimpin. Nyan, dum Nabi hai patéh maka maté. Syahid ureuëng nyan. Teuma nyoe karena sahabat Nabi jameun syahid. Tapi sampai trok bak uroe nyoe ureuëng lagée nyan keujadian ku. Hana deungoe. Hana deungoe peumimpin. Siat tagoe, "Oh, hidup, hidup, hidup." Dua uroe teuk peumimpin itu nak. Watée le péng sagai péng, meunan hana péng Teungku. Brat lom teumeunak, tadheuet peusoe nyang meureumpok. Nyan kala, rupanya inoe keusalahan. Akhirnya nabi-nabi watée nyan iteumeung poh. Nabi poh rab pansan nabi. Iteumeung poh nabi sehingga diisukan dalam perang Uhud nyan bahwa nabi ka meuninggal, ureuëng Islam brat lom goyang. Sampai geucok nabi lé Abu Bakar, geupuplueng nabi Teungku sekitar 2 kilo dari teumpat nyan, rupanya na gunong saboh Teungku. Bak gunong nyan na guha. Ya, lôn tuan barosa watée lôn tuan jak umrah baru na iba keunan. Watée lôn tuan jak haji uroe jih hana, barosa watée lôn tuan jak umrah, iba lé travel sampai keunan, sampai lôn jak ék bak binéh guha nyan, manyang that gua teuk keudeh. Keunan geujak sak Nabi lé Abu Bakar. Nyan dub seutia Abu Bakar. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, akhlak Nabi dalam perang sabe-sabe perang. Sehingga watée sabe-sabe perang kafé pikeran. Bak saboh uroe ikheun lé keumandan kafé bak Nabi Muhammad. Karena sudah terjadi sandra menyandra bahasa dia. Awak kafé ka idrop ureuëng Islam. Ureuëng Islam pih na geutheun kafé. Ha. Ibeudôh keumandan kafé jak bak Nabi, ci neueu nyoe akhlak Nabi. Ha. Ikheun lé keumandan kafé bak Nabi, "Muhammad, nyoe basa geutanyoe geuseuôt Nabi empat lôn. Lôn keumandan kafir Muhammad." Geuseuôt Nabi, "Lôn keumandan ureuëng Islam." "Meunoe Muhammad, kiban. Hai tamuprang lé Muhammad, tiep-tiep uroe sabe-sabe lam prang nyoe sang hana mat lé Muhammad." Meunyoe bahasa geutanyoe meunoe geuseuôt lé Nabi, meunyoe hai tamuprang, tapiôh. Nyan keuh reuncana piôh Muhammad, bék lé muprang. Muhammad tapeugét seumacam MOU nyoe bahasa geutanyoe barosa. Ya kan? Tanyoe watée piôh uroe nyan kan MOU. Ah, nyoe ka iteumiet bak lom, hana meusoe U. Watée yue piôh MOU. Nyoe lé soe U, oh. Ah, watée tatanyong hana meusoe U. Geuseuôt lé ureuëng nyang bertanggung jawab, "Ilôn pih hana kuyue, mandum hana yue." Itimbak keudroe. Berarti OTK, orang tidak punya kalkulator. Ha, OTK, orang tidak punya kalkulator, hana kalkulator ya. Hana tambah-tambah, hana kali-kali bang ya. Ah. Rupanya watée nyan, watée ka pakat damé geukheun lé kafé nyan, "Muhammad, Muhammad, tadamé keudeh Muhammad, bék lé tamuprang jeuet, jeuet. Tapi Muhammad, dalam perdamaian nyoe Muhammad, geutanyoe tatukar tawanan. Kamoe hana lé prang gata, gata bék lé taprang kamoe, tatuka tawanan Muhammad." "Kiban tuka?" "Gata tapeuleueh awak kamoe nyang ka lheueh tadrop, i kamoe meupeuleueh awak gata cit." "Oh, jeuet," kheun Nabi. "Jeuet Muhammad, jeuet. Tapi meunoe Muhammad, kiban, gata tapeuleueh ureuëng kamoe 30. Di kamoe meupeuleueh awak gata 10. Jeuet?" Sahabat Nabi watée geudeungoe nyoe ka hana adil sagai. 30 yue peuleueh awaknyan, 10 peuleueh ureuëng Islam. Artinya, meunyoe yue peuleueh ureuëng Islam 100, sama dengan ka 300 payah tapeuleueh kafé. Meunyoe 300 tapeuleueh kafé, 100 peuleueh, kai ginton lom, nyoe sang ka meuramah, ka meuramah. Nyoe pasti Nabi hana geutem. Itanyong lé keumandan kafé, "Kiban Muhammad, jeuet?" Geuseuôt lé Nabi, "Jeuet." Kafé pih pikiran ni. Kok jeuet? Ingat kafé bangai keu Muhammad. "Hai Muhammad, ci jaweueb sigoe teuk, jeuet 10 peuleueh awak lôn peuleueh awak gata, 30 peuleueh awak kamoe, jeuet." Tapi geukheun lé Nabi, "Peuleueh ureuëng Islam ilée, barô lôn peuleueh gata." Jeuet, jeuet itu keumandan kafé. Ingat, meunyoe nyan syarat Muhammad, ka barô ka jeuet. Ah, meunyoe meunan peuleueh ureuëng Islam 10 droe. Peuleueh tu ureuëng Islam 10 droe sa watée peuleueh lé kafé, teungku dak basateuh buka penjara ureuëng Islam brrr geuplueng keudeh lom uma. Jak lapor bak ureuëng Islam laén, geutat jra kamoe, geutat brai di ta kop paléh kafé nyang geutat memang kurang aja awaknyan. Model teuk ngapui rukok lam punggong diculok. Nyan ban akai kafé. Rupanya cukup jra ureuëng Islam watée jitheun lé kafé. Nabi neukheun bak ureuëng kafé, "Hai, beudôh awak kah 30, beudôh gisa bak keumandan droe." Ban 30 droe kafé nyoe idong ibaréh teungku ihôi bos droe keumandan droe. "Bos!" Ikheun lé bos, "Keunoe kajak laju nyang ka ipeuleueh nyan. Beuh keunoe bagah-bagah laju." "Bék lé, bos. Kamoe keumeung peugah haba siat, bos." "Hai ka peugah watée trok keunoe bék inong kadong." "Bos, neudeungoe lé. Kamoe sang bos han meugisa lé keunan, bos." "Pakon?" "Mangat that sagoe nyoe, bos." "Kamoe sajan Muhammad, bos, cukup diperlakukan dengan baik. Hantom kamoe eu lagée nyoe keu dalam prang, kop gét ipeulaku kamoe. Kamoe watée éh malam, bos, meunyoe kaso ijok keu kamoe, awaknyan tika, bos, iéh ateueh tika kaso keu kamoe. Meunyoe ijok tika keu kamoe, item éh awak Islam lam abée ijok tika keu kamoe. Meunyoe pajoh, bos, item jok simanok keu kamoe, ipajoh eungkot masen," meunan lah bahasa tanyoe. "Ipajoh eungkot masen lé awaknyan. Sakét kamoe jiboh ubat malam jijaga kamoe, bos, cukup jilayani lagée jamé kamoe trok keunoe kon lagée musoh, bos. Gét that akai awak Islam, bos. Mangat that sagoe nyoe ngon sagoe nyan, bos. Inoe kamoe malam, bos, neupeugah bak droeneuh, pajoh ruti bakar beungoh Extra Joss, bos." Keunong kopi Nescafe lom bos sagoe nyoe mangat that inoe, bos. Inan sagoe nyan ié leuhop sabe tajihak, bos. Ban 30 idong imucab, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Imucab. Islam enggak kah? Anda punya Facebook? Droeneuh mi na Facebook? Meunyoe hana, jak daftar laju yoh galai ito. Inilah tujuan na Facebook, buka Facebook. Di Facebook, lôn tuan pernah lôn kalon dalam Facebook kejadian di Myanmar, awak-awak Rohingya, ya kan? Berapa kejamnya mereka, ureuëng-ureuëng Buddha, awak Buddha nyan jikeujam that keu awak Rohingya, awak Islam. Idak jitot udeb-udeb, perlakuan yang tidak manusiawi ateueh ureuëng Islam. Geugom banjir lé Allah Myanmar, lham mandum ureuëng maté deuk awaknyan. Soe nyang bantu? Ureuëng Islam. Ureuëng Islam bantu. Awak Israel dubna treb ka jipoh awak Palestina tu, kumeung meuseujid ineuk teuh jigeulawa jitimbak macam ipeugét keu Palestina. Barosa tutong Israel tu. Watée tutong jibeudôh apui ban saboh nyan tutong. Hana ituho plueng. Ureuëng Islam datang memberikan bantuan kepada awak Israel. Masya Allah. Meuseujid itot di Papua, ban saboh nyan itot dan meuseujid lé kafé laknatillah. Tapi watée uroe raya Natal, awak Islam nyang na di Jakarta, pemuda-pemuda Islam jidong ijaga bék sampai jibom gereja. Cukup gét akai ureuëng Islam. Dak meudeh kan bah bék tajaga teungku tayue bom lom ngak keumah mai keudeh. Ha, ni. Nyan dub gét ureuëng Islam. Inilah akhlak Rasul. Akhlak Rasul, masya Allah. Rupanya musoh nyang trok bak Nabi geupeurlakukan deungon gét. Sehingga imucab ban 30 droe. Keumandan blah radeh teudong teuha haba. Tingat keumandan, "Mai, rat noe kupeuleueh 10, rat deh 30 tamah." Paih 40 keu Muhammad. Ikheun lom lé keumandan, "Muhammad, tuka lom sigoe teuk jeuet, jeuet, tuka lom." Lagée sot lom keujadian. Sehingga karab lhée goe lagée nyan sabe keujadian. Ikheun lé keumandan blah radeh, "Muhammad, kaseb hana tuka lé. Pakon le meutamah keunan keunoe meusigoe tan." Maté ulée kafé pakon gét that akai Nabi neu keu musoh teungku nyang beungéh keu Nabi geubantu lé Nabi. Itanyoe uroe nyoe Teungku keu musoh ngon musoh göt. Nyang aneh, nyang ngon beureukat sibak rukok dua tapiep uroe nyoe nyan jeuet keu musoh. Kon cukôp gura ureueng Islam. Nyang saboh mok breueh tapajoh limong jameun, pakon uroe nyoe jeuet keu musoh, ngon musoh ka göt. Nyang saboh gampông tatinggai pakon tamulhô gara-gara partai nyan, padahai mutaba ata u akhirat. Watèe talôb lam kubu hana geudeng lé malaikat, "Kah peue partai?" "Ulôn tuan Golkar." "Silakan tamong syeuruga." Masalah sôk bajèe, peue keuh i donya? Ureueng nyang tapiléh gohlom teuntèe peue malaikat ngon nyang tapiléh beutôi laju. Jameun lhèe boh partai di Aceh, di Indonesia, Golkar, PDI, Ka'bah. Lhèe boh nyan hai tem göt, paki uroe nyoe nyang cukôp le partai. Uroe jih kan bangeudang Teungku Imum, Allahu Akbar. Roh Teungku Imum PDI keu nyan. Bayeue Teungku Imum, ikheun bak jamaah. Oh, teubiet, teubiet. Hana sah seumayang. Han sah seutôt Teungku Imum keubeue. Teungku Imum keubeue ikheun. Padahai bajèe keubeue geuh. Bajèe. Sabab di ureueng sôk bajèe nyan kadang bajèe nyan geusôk, até geuh gohlom teuntèe keunan. Até ureueng meunoe Teungku, watèe uroe nyoe piléh, nyan bajèe beurangkapeue jeuet geusôk Teungku. Tapi uroe nyoe piléh, sab keuneuk piléh keuneuk teubiet beungoh geujak, na ureueng geujak sira geujak geupeuramah péng, 4 péng 1 juta nyoe neutôk, pluk ju geutôk bak nyang nyan. Padahai bajèe laén geusôk, ho, cok bak 1 juta. Ikèe bucongkèe nyan itôk. Bajèe jeuet beurangkapeue. Nyoe meunan até. Bèk tam paké masalah bajèe nyan sôk laju peue nyang meureumpok, ibi cap semprot sôk laju. Gamba moto meu sôk laju. Ibi gamba moto tang paké. Neueu sagai bèk gamba paleng arét meuramah. Nyan nyang meuramah. Ibi gunci Inggréh, gamba gunci Inggréh likot sôk. Gamba sinso sôk. Hana masalah jih sôk laju bajèe nyan. Meusti lagèe Teungku Imum tanyoe, na gamba inoe tang, palè, lé nyang gunci Inggréh, geusôk ju ya watèe bak bengkel, watèe u meuseujid sôk bajèe putéh, peue masalah? Ini akhlak Rasulullah. Tapi kèe ka yakin kunyoe ka ipreh kèe sang bak kuwoe. Buka. Ata ladôm na ureueng meunoe peugah, trok bak ayat SMS. Teungku, droeneuh meunyoe kon neupiléh nyoe Teungku, droeneuh kon biek bansa Aceh. Nyan, trok bak ayat nyan peugah. Na pernah ikirém SMS keu lôn awai-awai uroe jih. Alhamdulillah lawét nyoe gohlom. Ipeugah kon biek bansa Aceh. Ilôn lôn jaweueb, "Oh ma, ilôn meunyoe kon biek bansa Aceh ka keukang deh." Dan lôn hana susah meusi peugah lôn kon biek bansa Aceh, hana susah lôn. Kadang cit lôn biek bansa Arab geupeugah lé Allah. Teuma meunyoe itanyong lé ureueng, ka lheueh neubeurbuat, droeneuh pat tinggai Teungku di Aceh, lôn ka lheueh beurbuat untuk Aceh. Ka lheueh lôn peubuet. Aci neueu lôn beurbuat keu Aceh. Lôn peureunah lôn jak beuet. Lôn beuet jameun bak Darus Saadah, na peureunah tinggai bak Darul Huda, na peureunah lôn seumeubeuet. Dan ureueng-ureueng nyang lôn peubeuet lé lôn nyang iteumeung beuet bajuri bak lôn di daerah gampông lôn jeuet neujak, na nyang ka jeuet keu geuchik dum. Ka jeuet keu geuchik, awaknyan ka jeuet keu geuchik, lôn meudagai that. Ureueng-ureueng inong, aneuk-aneuk inong nyang lôn peubeuet lé lôn, jinoe ka meukawen ngon ureueng rayeuk-rayeuk dum na nyang ka hana ituri lé lôn. Murit-murit lôn awai, lôn peurunoe dike gampông, jeuet lôn meudike, sampai keunong listrik lôn. Keunong wayeur listrik taloe raya jih Teungku, kareuna bak ipeuék mik, watèe nyan keunong mik jibalek apui beureutoh meusen. Bum, lôn dalam tika teungoh lôn meudike, 3 meter u luwa tika ibapo. Beu raya beureutoh meusen, kareuna mupok apui watèe nyan, jibeudôh apui bak meusen. Ka lheueh keunong listrik. Lôn jak dakwah, na sang lôn tuan rasa, bacut kureueng meu-20 thon ka lôn jak dakwah. Lôn jak peuingat ureueng Aceh. Dan lôn jak dakwah bak nyang han jeuet jak ureueng lôn jak lôn. Darurat militer ubena teungku, na teungku nyang sampai geupiôh dakwah geuplueng u Jawa. Bèk lôn tanyong, lôn peugah soe. Sampai plueng tinggai, han geujeuet dong di Aceh. Lôn tuan lam darurat militer lôn jak dakwah. Moto Rio ka lheueh lôn ék. Nyan, moto Rio ék. Malam lôn woe dakwah peureunah jimat beudé bak keulileng keuieng lôn ipeuduek, kareuna watée nyan beureutoh bom di Idi. Teungoh dakwah beureutoh bom, bum, beureutoh bom raya that-that. Na Kopassus, Kopassus jak woe watée nyan, malam nyan SGI lom. Ipeugah bak lôn, "Saya permisi Pak Teungku. Ini suasana begini." "Ya, ya, beudôh jih jak woe, tinggai lôn inan." Ikheun lé panitia bak lôn. Lheueh nyan ka seungab, ureuëng mantong na cit ureuëng-ureuëng meukat, "Teungku, hana peue Teungku, tasambong lé, hana peue Teungku, ipancing, ipancing." Lôn beudôh lôn ék lom, goe-goe pancing geudah. Artinya goe-goe pancing, ipo ju na beudé, trum, trum, ipo na beudé, ateueh podium ipo, wi, wi, wi. Lôn beudôh lôn treun, lôn dong yup, lôn nonton na beudé ipo. Sehingga watée lôn woe trok bak teungoh kota Idi, iteubiet teuntra peunoh lingka keuieng lôn ipeuduek beudé. Yue silak bajée, lôn silak bajée. Mana KTP? Lôn peuleumah KTP. Ibaca KTP, "Oh, Teungku ya, GAM itu berkedok Teungku juga. Adak GAM pi Teungku," sipeugah. Artinya, kée kira GAM silawai. Kan? Lôn ikira GAM lé teuntra, Teungku. Ikheun kamu juga GAM. Lôn ikira GAM, tapi bak watée trok lam kawan awak GAM, kée hana ikira sapeue. Hei, sampoe inoe hai kée sapeue hana ibi. Kan? Nyoe kon beungéh lôn keu awak GAM. Seubab lôn GAM, adak sampoe uroe nyoe lôn GAM, hana patéh neujak keunoe aku silak jakrong. Teuma bék neujak tanyong peue partai neupiléh nyan hana peugah. Tapi saya sudah berbuat untuk Aceh. 20 thon lôn jak dakwah. Na 20 thon, Teungku. Dari pertama AM lôn jak dakwah. Unisam, Teungku, Unisam, Nisam. Meusoe-soe ureuëng jeuet jak. Tapi pernah dikeue lôn itimbak moto Rio lé awak GAM dari bukét idong meubalek moto Rio lôn lam kawan teuntra poh 9 malam, Teungku. Lewat dayah Abu Paloh Gadeng di u dalam. Teungoh karu nyan lôn tuan dakwah, u dalam that keudeh trok Walu Papeuen lôn jak, tiep malam lôn jak. Malah lôn jak ngon Honda malam, lôn woe malam, Teungku, tiep malam lôn sweeping lé awak teuntra lôn jak dakwah. Na nyang pernah sikharauh lôn jak trok ikheun panitia, Teungku, bék neuék lé wateuh teungoh ikop wateuh, lôn beudôh lôn gisa lôn jak woe. Nyan kali. Dubna lôn jak dakwah, lôn jak dakwah, lôn pakat ureuëng bak beuet. Lôn seumeubeuet sampoe uroe nyoe, lôn seumeubeuet di gampông. Malam Jumat, beuneulakée 20 juta neujok péng han lôn jak, Teungku. Pakon? Lôn seumeubeuet di gampông, hana patéh neujak u gampông lôn, jamaah kop ramé ka, alhamdulillah. Alheuh nyan lôn panitia meuseujid di gampông, meuseujid nyang pang Teungku Imum dayang. Teungku Imum ka lheueh geujak u rumoh lôn. Ubé raya meuseujid, Teungku, lôn peugöt dua boh meuseujid bak jaroe lôn. Teungoh sibok lôn jak dakwah, teutab lôn mita péng keu meuseujid di gampông, utôh teungoh keureuja. Teuma meunyoe dubna lôn peubuet u Aceh, lôn hana kira bansa Aceh. Kadang barô kira bansa Aceh beuna ganja sibak bak babah, aneuk inong nyang sôk luweue keutat peuduek bak rueng, oh, cok puwoe keu cara ma keuh. Ya. Keujeuet meusti na ureuëng peugah jak SMS, droeneuh kon biek bansa Aceh, ka keuh kon, kadang kah nyang biek bansa Aceh asli. Ha, meusti na ureuëng beungéh meunan. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, meunyoe meunan tapuwoe bak that, geuceurita akhlak Nabi bunoe. Nabi sebagai panglima perang. Maka Rasulullah geutanyoe geuceurita dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh na bak Rasulullah contoh teuladan nyang gét. Nabi geutanyoe jeuet keu contoh. Pat contoh bak Nabi nyoe cit taeu lé. Nyoe hana lôn peupanyang rak lahé Nabi ka biasa deungoe. Nabi Muhammad jeuet keu contoh, Teungku, bukan hanya Nabi, tapi mak Nabi, ayah Nabi jeuet keu contoh. Aci neueu. Ayah Nabi Abdullah geupeulahé lam kawan ureuëng paléh lagée geupeulahé Nabi geutanyoe lé Allah. Kan cukôp paléh, Teungku, masa 600 thon ikheun bak lagu 600 thon lheueh Nabi Isa tan lé agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala, iblis jipuja ka deungon syaitan. Patong-patong jiseumah. Lam kawan ureuëng seumah patong, lam kawan ureuëng meurampok, jahiliyah leungkap barang dumpeue nyan. Jahiliyah, Teungku, seumah patong nyang peurtama. Alheuh nyan imeurampok. Alheuh nyan iceumeucue. Alheuh nyan ipeungeut gob. Nyoe jahiliyah. Alheuh nyan imeuzina. Imeuzina nyang paleng parah, imeuzina jahiliyah. Bak tanyoe na cit, Teungku, ata lagée tapeugah tanyoe, meucue-meucue na bak tanyoe. Hai Meucue-meucue peue hana. Trok bak silop, imeulasah gadoh. Peue hana. Meunyoe gadoh silop, na cit hana aneh. Nyoe céléng-céléng lam lasah gadoh badée. Ya kan? Aneuk keunan mandum. Seumah patong, bak geutanyoe, galom na taeu ureuëng seumah patong. Tapi meunyoe patong, dum peunoh ka lam keudè. Aci neujak u Bireuen, neueu lam toko ija, nyoe patong teudong-dong bibirée. Pusok siluweue, pusok bajée leungkap teudong. Padahai ka meutuléh lam hadis Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah." Han geutamong malaikat rahmat fihil asnam, rumoh nyang na patong. Bait fihil asnam, rumoh nyang na patong, nyang na asée lam rumoh nyan. Nyan han geulop malaikat rahmat. Meunyoe meunan cit neueu teuk uroe nyoe bibirée peudong patong. Peudong ka teudong patong, teuta-eu nyang agam, sôk siluweue li ka teudong, nyang ureuëng inong ka pakai jilbab. Peue di ureuëng meukat nyan ma geuh nyan? Peue syara ma atau syara yah geuh? Bibirée patong. Pusok bajée peudong. Tatanyong keupeue neupusok bajée neupeudong patong lam keudè. Alasan meunoe Teungku, ngak lagot barang. Ijih barang lagot, adak hana tapeuduek ikeue teutap lagot. Meunyoe barang lagot, u barang ipeureulée lé ureuëng, adak hana tapeuleumah bak ureuëng teutap iseutôt. Hana patéh, teungoh contoh. I luwa kolor na tom peureunah ipusok bak patong? Na? Tapi ubé na ureuëng nyang trok malam nyoe nyang tuha-tuha, na nyang hana sôk i luwa kolor malam nyoe? Teukeudi na meudua droe lam kawan kareuna leulah pha geuh geujak. Meunyoe na geutanyoe malam nyoe teumeu 500, sang lôn tuan rasa 497, mandum geusôk i kolor, lhée droe hana meuti. Tapi kolor nyan hantom peureunah ipeuleumah, hantom ipusok bak patong ipeudong, tapi pakon lagot, barang lagot teutap geuseutôt lé ureuëng. Ureuëng meukat sabu-sabu ngon ganja na tom geupeuduek ikeue. Peuduek lam kaca lom, nyoe sabu-sabu nyoe asli barang, Pak. Nyoe nyang ata asli, nyoe kureueng gét bacut, nyoe lém cap kaméng meulawok. Hana, geumeusom, tapi seutôt, lé ureuëng meunyoe ka peureulée seutôt. Ureuëng bloe sabu-sabu ngon keudè likot moh jak. Biar peureulée na geurupoh manok, lam geurupoh manok duek. Na barang barô tiba. Ha, tatéh lé sigoe. Duek na. Lé nyan dudoe ka ulée keudeh lam geurupoh manok. Peugah bangat mantap that barang barô ipuwoe beuklam. Sigoe kuhirup lam umpung manok teungoh ko. Tiga lah hotel hebat kan, lam geurupoh manok teungoh hebat. Pakon jak mita sabu-sabu trok lam weue leumo keudeh, keudeh lam weue leumo jak cok. Nah, ata peureulée. Meunyoe meunan pakon barang bajée leubeh peureulée, jilbab leubeh peureulée, tasom bacut pih jeuet, ibloe lé ureuëng, keupeue musti peudong patong ikeue? Meunyoe meunan hana beda lé tanyoe ngon jahiliyah jameun. Jahiliyah iseumah patong, tanyoe pih kana patong. Uroe nyoe patong nyang na lam keudè keu u luwa, tinggai balek keu u dalam seumah sagai. Nyan sagai tinggai. Ka? Ceumeucue. Jahiliyah ceumeucue, tanyoe uroe nyoe teupat pat hana pancuri. Meurampok, bak tanyoe dum peurampok. Keujadian treb bacut ka, mungken droeneuh mantong teuingat, hana gét gadôh lom lam ingatan. Keujadian teungoh cok uroe timang di Geurugok ngon beudé meurampok, na teuingat? Keujadian di Geurugok nyang teumimbak ngon timbak meunimbak ngon peulisi maté dudoe keunong. Nyang 1 M keunan awak i jih 1 M lakée. 1 M nang i sandra ureuëng, 1 M lakée. Jadi 1 M, rupanya di awak sandra tuwoe 1 M. M saboh kan mati, nunggu nyang keujeuet maté jih. Adak meu M dua lakée, berarti M dua main-main, berarti main-main, hana maté. Kasus perampokan bank. Nyang ka meurampok uroe keujadian. Di Beureunuen pernah irampok bank. Di Idi cok uroe timang, ureuëng nyang na lam bank nyan lom irampok padum M iteumeung cok. Dan sampai hari ini belum dapat. Nyang meunan kasus perampokan juga jahiliyah ada bak tanyoe pih na. Kasus yang belum sama persis, kasus pemerkosaan. Tapi hampir-hampir sama. Jahiliyah ipeurkosa ureuëng inong, Teungku, meunoe cara jahiliyah peurkosa. Bayeue aneuk dara saboh cukôp lagak geuba lé yah. Dan awak Arab nyan cukôp lagak-lagak, Teungku, cukôp tari awak Arab. Teubai lôn ka lheueh lôn eu ngon mata lôn. Meusi teukeudi awak Arab nyang model tôb muka ngon ija meunoe, keunan itôb nyang pakai lagèe cadar. Nyoe rak keu nyoe meujungkat, ku teutap meujungkat, kok brat meujungkat. Lôn pike pakon meujungkat cadar nyan. Rupanya lôn eu na nyang model taipleuh cadar, boh idong mancong-mancong that. Boh idong awak Arab cukôp mancong. Kusang meunyoe tameukawen ngon awak Arab nyan, ka lheueh lôn bayang, meunyoe taba jeulamé 15 mayam nyan boh idong tok meureumpok. Lagak that boh idong. Beda ngon geutanyoe ureueng Aceh, ya kan? Tanyoe ureueng Aceh watèe taeu badan rak likot, uma lagak, hawa taneueu rak keu ban taeu rak keu, la ilaha illallah, boh idong lagèe bali pok lé Honda. Ladôm model phép hinoe ibeudôh meujungkat meunan raya ruhueng idong geutanyoe. Hinoe phép kudeh raya, teuh taeu lam ruhueng idong nyan batèe-batèe giok na di dalam. Jareueng lagak boh idong tanyoe. Hana patéh sineuk nyang mandum kok-kok jai ureueng inong malam nyoe, sineuk peuriksa boh idong pat nyang ka lagak. Ngat talong awak Arab. Awak Arab pun lagak-lagak boh idong. Awak Arab nyang model jitôb muka nyan lôn kalon deuh mata nyan, nyan deuh mata teungku nyoe kan. Bak binéh mata nyoe sab, ipakèk ceulak itam geudeh teungku, ceulak itam nyoe. Ahli nyan ipakèk ceulak itam, bak brôk mata nyoe kulét jih putéh kunéng, putéh kunéng. Ipakèk teuk shadow inoe teungku nyang model agak biru bacut. Coba neubayangkan, biru keunong ngon kunéng, keunong itam alis, cukôp lagak mata. Cukôp lagak awak Arab. Nyan bèk na peubuet lé droeneuh. Itanyoe tawoe rumoh ka teuaboh shadow biru droe teuh kulét itam biru dongker hi. Lôn peurati awak Arab teungku meugincu hana iboh, tapi cukôp lagak. Sang beudak hana iboh awak nyan, tapi cukôp lagak kulét. Itanyoe lheueh geuboh beudak gèt putéh muka teuh taeu jaroe itam, peue bahi ureueng. Ladôm na ureueng teuh ka geuboh beudak putéh keunoe éh noe sagai bang geusot jilbab nyoe keunoe bak binéh punyueng itam dum. Ya kan? Cit ka meunan geupeugah Tuhan, awak nyan cukôp lagak. Maka watèe yue lé awak Arab, ijak awak Arab nyang raya-raya, nyang suab, yue inong lagak that. Meusti na limong teungku. Icukéh ngon. Oi, iya, hi, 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 dia. Kiban, hambo, itu lé ngon hambo bos. Nyoe jahiliyah jameun lôn peugah keu Arab jinoe. Ibeudôh ijak ju keunan meusti limong, na sinong nyan ngon yah. Ibeudôh ireupah ju yah. Geutôi lé ureueng mai peurekosa yah teungku pané na. Jahiliyah na trok keunan bangai. Ireupah yah ipoh. Dum, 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 itumbok yah. Puam teutiek ayah deh. Ha ék mumat lé yah, baru ipeurekosa aneuk. Ka keu di yah geu mantong, nyan ban keujam. Lam kawan ramé ju, hana meusom-meusom. Lam kawan ramé, pakon hana meusom, hana teumpat meusom. Seubab di Arab nyan sampoe uroe nyoe peungeuh meunan ku. Hana bak kayèe. Keu lagèe tanyoe Aceh nyoe luwah that teumpat meusom. Itanyoe cok inong saboh peuduek likot na, ui, ba tingat dudoe nyoe kupeurekosa, kupeuabui malam nyoe. Ui, dudoe tingat ho kuba. Ui, bah lam bak pisang nyan. Syup tamong lam bak pisang. Na ureueng na deungoe ko pisang. Nyoe teubiet. Ui, sa. Na lam bak ngom, blum lam bak ngom. Jadeh buet. Na pat meusom. Atawa paleng kureueng bah kuba binéh laôt, cru keudeh bah binéh laôt, trok bah binéh laôt ramé that ureueng. Wék, wék ngon Honda siat. Inoe hon jak bang, santai di jalan-jalan. Rupanya na bak seukée, bak binéh laôt na bak seukée. Dudoe tamong ju lam bak seukée nyan na bui na dua boh. Ikheun lé bui nyan bak ngon ni, ka jeuet teubiet, ka jeuet teubiet, ka trok bui laén ni pai. Ikheun lé bui nyan bak ngon ilom, nyoe tanyoe ka jeuet teubiet. Sabab awaknyan na sikula, tanyoe hana sikula, ka jeuet teubiet tanyoe. Bai lam awaknyan nyang na sikula. Awaknyan na ijazah, bai mubuet awaknyan na dalam. Brrr, ikheun bak aneuk, bèk kadang lé aneuk, bui laén ka trok. Tanyoe teumpat luwah teumpat meusom. Di Arab hana teumpat meusom. Hana itu ho jak. Bak ineuk pulot lam bak meuria, na bak meuria, pulot lam bak pisang, na bak pisang. Ikeue kawan ramé peurekosa, naudzubillah. Begitu kejam jahiliyah. Tapi nyan ka mulai terulang awak nyoe. Cit nyoe dalam peugah. Pernah kejadian di Jakarta lam moto peurekosa ureueng. Keunan deungoe bak TV. Lam moto peurekosa ureueng. Ya, lam kontrol. Di Aceh juga pernah kejadian lam moto peurekosa ureueng. Walau dalam bahasa suka sama suka, tapi yang namanya tidak diikat dengan ikatan nikah, namanya perkosa. Kok le kejadian di Aceh, ya iteumeung moto teudong, mesin hana udeb, moto meugok-gok, kiban cara. Geumpa na. Moto meugok-gok ureuëng di dalam. Biasa meunyoe geumpa teutap geugrôp u yup. Nyoe hana teunang ureuëng di dalam. Watée lôn peugah meunoe sang-sang kon dajeue that haba teungku, tapi kon itu fakta. Lôn peugah saboh ceurita beuh, meunyoe kon neutanyong-tanyong bak ureuëng, dalam koran hana ipasoe, tapi nyang keu nyan maka hana patéh lé droeneuh. Sekitar mungkin nyoe ka trép bacut ceurita, sekitar 1 tahun yang silam. Sithon nyang ka u likot lôn rasa. Pernah kejadian daerah Aceh Timu, nyoe ka lôn peugah. Nah, hantam bèk hana patéh. Di Aceh Timu, Teungku, pernah bak saboh malam di daerah Sungai Raya. Sungai Raya, Aceh Timu, bak mupok, kena kejadian mupok inong wali kota Langsa meuninggai, nan deungoe? Ya kan? Inong wali kota toke su'um idéh ikheun. Usman Abdullah nan gobnyan digelar dengan toke su'um, mupok geuwoe di Banda, mupok moto, moto Innova, mupok ngon moto deueng, meuninggai ban saboh moto. Daerah meukat-meukat ié u inan, lewat keudè Sungai Raya. Pernah kejadian saboh moto, Teungku, iplueng moto pribadi mupok ngon saboh moto ba barang, putôh moto nyoe. Putôh nyang aneh rot ateueh putôh. Moto pribadi nyoe putôh rot ateueh, bubong teuba po keudéh, ureuëng di dalam teusut u luwa, lhée droe, dua droe ureuëng teulanjang bulat meusineuk hana beuneung bak tuboh. Ha, mungkin na pernah deungoe cerita nyan. Nyang teusut u luwa teuba po keudéh sidroe aneuëk inong, aneuëk gadis, sidroe teuk ureuëng agam nyang ka na peurumoh, teusut u luwa keudéh hana liweue, hana bajée, aneuëk dara nyan sidroe teuk nyang na bajée. Hasil olah TKP. Ah, kan tang bèk ilong bangai kutrok keunan. Pereksa punya pereksa, rupanya meunoe kejadian. Nyoe bèk lôn peugah pat gampông teuk, jeuet keu aét sang-sang lôn jak peuhina gampông gob. Ah, dan meusti neutanyong pribadi, han lôn peugah cit, lôn takot meuhaba-haba teungoh. Ah, nyoe hék bak lôn tajaga haba nyoe. Tapi nyoe lôn peugah keu contoh uroe nyoe bahwa terjadi. Rupanya pereksa punya pereksa, si dara nyoe imeuzina dua ngon ureuëng agam nyoe, ureuëng agam nyoe ka na peurumoh geuh, peurumoh gobnyan teungoh mumé. Meuzina lam moto dua geuh. Lam moto. Sedangkan lam moto nyan na supir sidroe. Supir. Jadi supir nyoe rupanya teungku lalée bak kalon bak kaca pion ata filem pre kan. Bak lalée kalon kaca pion hana geu moto laén ikeue meugambo tu moto gob meuninggai balée. Cukup aneh sinong nyoe nyoe. Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng Aceh man han lôn peugah pat gampông. Neu-eu kan beuhe that sinong nyoe dua droe ureuëng agam, sidroe tukang nonton jimeuzina ngon sidroe ureuëng agam. Itu sudah ada di Aceh. Nauzubillah minha. Mudah-mudahan tidak terulang kembali. Ya, ni. Maka nyoe lôn peugah jahiliyah bunoe. Artinya jahiliyah peue nyang ipeubuet jahiliyah terulang, terulang, geureli kembali lé Allah. Abdullah ayah Nabi nyan keuh lam kawan ureuëng nyang lagée nyan geupeulahé lé Allah, nyan nyang peureulée peugah. Abdullah. Abdullah lam kawan nyan geupeulahé, Aminah ibunda Nabi kita Muhammad juga di tengah-tengah mereka terlahir. Abdullah ayah Nabi teungku cukup lagak ureuëng, hana ureuëng lagak seutampan Abdullah. Cukup lagak ureuëng. Dum ureuëng inong galak keu Abdullah, ureuëng inong Arab cukup lagak-lagak ka lheueh lôn peugah, pungo keu Abdullah, tapi satu orang pun tidak pernah dijamah oleh Abdullah. Meusidroe ureuëng hantom pernah teumeung cukéh Abdullah. Nyan dub geujaga droe geuh Abdullah. Dan mak Nabi Siti Aminah hantom pernah iteumeung cukéh lé aneuëk agam meusigoe teungku peulom ini bak piasan malam. Hana iteumeung mat. Cukup geujaga droe geuh. Karena sama-sama jaga droe Abdullah, geujaga droe Aminah, geujaga droe. Abdullah tidak pernah mabuk. Jahiliyah teungku minuman kon ijép, kon tingkat ijép. Imanoe ngon minuman. Imanoe, pakon imanoe? Karena di Arab nyan dua boh musim teungku. Nya, lôn ban lôn barokan bak dakwah lôn peugah, tapi ban dua boh musim nyan kali lôn dua rasa. Yang pertama musim su'um di Arab. 2014 lôn dua jak haji teungku, iteubiet darah lam idong lôn. Nyan duek su'um, su'um that-that. Meukrib-krib su'um. Teuh lôn hi idong, lôn eu darah iteubiet. Oh, mat lagée lôn peugah bak dakwah jameun. Tapi baroesa lôn tuan jak, ujok-ujok umrah, Leupie teuma nyan, keu jeuet dua boh, musém su'um, su'um that leupie luar biasa. Nyoe di Madinah teungku cukôp leupie, meukhieb-khieb leupie. Uroe meukrib-krib su'um, leupie nyoe meukhieb-khieb lé. Maka watée musém leupie jahiliyah teungku icok ie minuman, ie manoe, ngak su'um tuboh. Ijieb ie manoe. Jadi, rupanya minuman nyan untuk peusu'um tuboh. Nyang keujeuet cit neueu awak bulek, neuwoe rumoh neunonton TV, neueu filem-filem Amerika saboh teungku. Nyan filem Amerika, asai na filem pasti ijieb ie awaknyan. Watée ijieb ie meunoe, nyan ie mabök nyan, ie minuman nyan, iboh lam glah, teungku glah hana rayeuk, lagée glah uroe raya nyoe keunan. Glah model teudong geu meunoe nyang meunan sab bulat nyang babah ju ubeuet, nyang pruet raya bacut meunan, ha, kan? Nyang glah nyang uroe raya. Ha, biasa rumoh ureuëng kaya tajak nyang glah nyan ibi. Ha, nyang ie dua neuk. Aci neueu teuk awaknyan jieb ie sab, sret iléng geulang glah, nyan na meuseperempat binoe, BO ie. Watée neujieb ipupok glah, ting, sret ijieb. Dua neuk sagai teumpom jak ju. Kan hana lé ijieb kan? Ha, untuk peusu'um tuboh. Nyang awaknyan. Beda ngon ureuëng Aceh jieb. Di tanyoe ureuëng Aceh meunyoe geuteumeung minuman, saboh jerigen teuka jieb. Jangankan ureuëng taplek lam tangki Honda, Honda buhuai. Itanyoe grok, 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 grok. Nyan ka puas that. Seunang that até. Awaknyan hana BO sagai, untuk peuhangat. Maka icok ie manoe nyan, wum. Nyang keujeuet cit neueu awak Amerika. Meusti teukeudi muprang, tum, keunong itimbak. Bam, teuti icok minuman lam kaca sem. Iplè teumuka keunan. Ya, nah, sebab jih ureuëng keunong beudé, teududoe sijuek aju teungku. Meunyoe treb nyang darah iteubiet laju, tanyoe sijuek, sijuek leupie aju. Maka iplè minuman ju, iplè ju ateueh. Ya, ngak su'um tuboh. Maka hadirin yang berbahagia, awaknyan jijieb ie manoe ngon minuman. Abdullah ayah Nabi, bék an keuneuk manoe meugeujép that. Bék an geujép meugeucukéh. Ya, cukup akhé. Tinggai lam kawan ureuëng sulet, jahiliyah cukup brat sulet. Tapi Abdullah tidak pernah sulit. Hana toh sulet Abdullah. Mabök lam kawan ureuëng mabök, han mabök. Ya, nggih. Maka kan na ureuëng peugah meunoe. Keunan geukheun lé ureuëng lawét nyoe teungku umat, teungku peungaroh lingkungan brat that-that teungku. Nyan ilôn han kupatéh. Han kupatéh. Sebab lingkungan han ék peungaroh tanyoe. Nyang beutôi tanyoe peungaroh lingkungan. Meunyoe lingkungan ék peungaroh tanyoe, cukup mangat udeb tanyoe. Uroe nyoe dayah nyang paleng rayeuk teukeunal trok u luwa, Samalanga. Samalanga jithée ka trok u Malaysia ban saboh nyan ithée Samalanga. Meunyoe ék peungaroh lé lingkungan tanyoe teungku, tabloe tanoh i Samalanga bék u dayah, i sampéng-sampéng dayah taduek ju inan, mandum malém teuh. Ngon awak beuet-beuet awaknyan mantong malém tanyoe. Sang meunyoe dum nan ureuëng beuet i Samalanga lé tuan rasa kon ureuëng malém, leumo-leumo malém. Nyoe peungaroh lingkungan. Teuteupue leumo Samalanga, itanyong lé gob, "Nyan pane leumo?" "Leumo Samalanga." Jih mu, geutuo lé ureuëng, "Peue leumo Samalanga, peue meuimu, meuyadan ni meulasah jeuet." Ya kan? Mesti peungaroh ngon lingkungan, kan mudah that. Taduek saja ureuëng malém, malém tanyoe, taduek ngon ureuëng gét, ka gét tanyoe. Tapi nyang beutôi ureuëng peungaroh lingkungan. Lingkungan tidak bisa mempengaruhi manusia. Cun contoh, nyan manusia yang punya otak, punya daya pikir, punya hati, tapi tidak bisa dipengaruhi oleh lingkungan. Binatang nyoe hana utak untuk berpikir, tidak punya hati untuk berpikir. Tapi binatang han ék peungaroh lé lingkungan. Contoh, lôn tanyong bak droeneuh. Eungkôt surée pat lahé? Peubuet bak rumoh sakét Zainal Abidin droeneuh. Eungkôt surée lahé lam laôt. Lôn tanyong bak droeneuh, laôt tabeue peue mamèh? Masen. Ié laôt klat masen ku, lheueh masen leukiet masen. Kon tingkat masen sira ku. Meunyoe meukeumeuet bak beunci tarah pingan, hana teucuco pingan, nyan tapajoh bu masen gara-gara cit bak pingan. Lôn ka lheueh lôn jak u laôt. Nya. Jadi peue nyang lôn peugah nyoe ka lheueh lôn buktikan. Nyan duek masen, leukiet masen ié laôt. Tapi eungkôt surée tiep uroe meulayi manyak ijép ié laôt sampoe tuha ijép ié laôt. Watée lheueh takawé, tapukat, tapeuteungoh u darat, tapuwoe u rumoh payah boh sira ka klik. Han teupeungaroh ngon lingkungan. Adak meudeh meumasen teuh eungkôt surée, ban tapajoh masen that-that, tatanyong bak eungkôt surée, pakon masen that lé? Itu eungkôt surée, peungaroh lingkungan, bang. Eungkôt reugak tinggai lam laôt hana masen. Dumpeue eungkôt tinggai lam laôt hana masen. Bieng tinggai lam laôt hana masen. Udeueng tinggai lam ié masen hana masen. Meunyoe meunan lingkungan tidak bisa mempengaruhi. Nyang beutôi tanyoelah nyang mempengaruhi lingkungan. Maka ayah Nabi Teungku hana istilah pengaruh lingkungan. Nyang keujeuet meunyoe na ureuëng peugah, "Uroe nyoe Teungku brat that pengaruh lingkungan." Lipun. Nyoe bak lôn neupeugah payah na teumiké lé nyan. Nyoe ureuëng laén sang ipatéh laju kèh na uteumé pike, na uteumé patéh nyan mantong le la akai droe kulom. Maka ayah Nabi hana roh mabök, han mabök, hana roh peurkosa. Karena gobnyan gèt that-that Teungku geujaga droe. Maka rupanya Allah geukiremlah seorang wanita salihah. Itulah Siti Aminah nyan. Siti Aminah karena geujaga droe geuh, maka geukirém ureuëng gèt lé Allah. Rupanya meunan udép tanyoe Teungku. Jadi tanyoe meunyoe peureulèe u inong tanyoe beugèt, beu ureuëng beuet, tanyoe beutabeuet. Nya, meunan. Untuk tapancéng nyan ngon meunan. Maka Allah geupeujodoh tanyoe kon saban lagèe udép tanyoe Teungku. Tanyoe peue ata profesi tanyoe. Ci neu umumnya Allah geupeukawen. Nyan geupeukawen peugawée lé Allah, umumnya ngon peugawée geupeukawen, walaupun na saboh-saboh kon, ya kan? Ci neu peugawée ngon peugawée meukawen. Nyan meunurot nyan, meunurot pancingan meunan na pada nyoe. Meunyoe lakoe guru peurumoh bak kantô camat, atau lakoe bak kantô camat peurumoh guru. Dokto ngon dokto meukawen, dokto gigi ngon dokto kandungan meukawen. Nya. Kadang-kadang peurumoh geuh bagian suet igoe gob, di lakoe bagian bongkar meusén gob. Adak meudeh meunoe, di peurumoh geuh jih jurusan sabe-sabe inong, di lakoe bagian suet igoe gob. Tapi kan meudeh balek-balek. Pokok jih nyang seprofesi dokto ngon dokto meureumpok, peugawée ngon peugawée, artis ngon artis meukawen. Nyan artis nyang na di Jakarta sabe-sabe artis. Nyan tanyoe hai tueng lé artis nyan. Ha, meusti awak meunasah sagoe jak jak keudeh, hai tem. Hai tem, meunan pun neutre, kan bah teteh, kuana pun teteh, lôn kalau kujak payah kuwoe lom. Ya, walaupun lagèe nyoe, hi, ku kalau kujak dakwah u Jawa ngu, u Jawa. Kali nyoe lôn na undangan u Norwegia, nunggu, tapi hana lôn jak, hai, han sép watèe. Barosa lôn tuan woe di Arab, karena transit Singapura, ilakèe awaknyan jadwal Singapura, han teumeung lé, payah han sép jadwal. Teungku Imum ka lheueh geujak rumoh lôn, lôn peuleumah kalender, han lé, han sép watèe. Sampai watèe telepon lé ureueng, hana meusimalam nunggu na tanggai 32 nyang na lôn. Ha, kan? Ma meunyoe empat i Aceh han sép jadwal, peubuet tajak lingkeue keudeh u luwa, ma. Nyang meunan prinsip lôn. Di Jawa nyan ka lheueh pernah lôn jak. Uroe jih di Bekasi na lôn dakwah, di Klender na lôn dakwah, alheuh nyan di Depok na lôn dakwah, alheuh nyan di keudeh u Bogor, u Cikupa Bogor, alheuh nyan Tangerang, Leuwiliang Bogor, di Tanjung Priok na lôn tuan dakwah. Nyoe kali nyoe barosa jak nyang Teungku Asnawi nyang pat nyang di Jangka keunan, ngon lôn tuan nyoe uroe jih jadwal lôn tuan jok-jok, barosa geuh nyan u Jawa jak. Lôn itelepon hai kujak lé. Sebab di Jawa meunoe ku hék tadakwah. Watèe tajak bak jalan, meunyoe sempat macet bak jalan, nyan teudong tanyoe trok 2 jeuem nyan teudong moto hana meugerak. Nyan meunan watèe macet. Jadi meunyoe sakét iek teuh ka keupayah pakai pampers. Meunyoe di Aceh sakét iek jeuet tapiôh meulasah, na galon, atau na rumoh ureueng lagèe nyan, taplueng ju, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Uma iek sakét that numpang siat na mon," geutunyok lé ureueng. Tapi meunyoe Jawa teungku geudong mewah, mungken taplueng lam geudong gob numpang kencing sebentar. Hana teumpat piôh. Nyang keunan resiko di Jawa, alheuh nyan BO ujeuen banjir, cukup bagah banjir di Jawa. Kali lôn, hana tuho treun ié, keujeuet di Jakarta sabe banjir. Maka awaknyan telepon lé lôn, "Teungku neujak keunoe sigoe teuh, hai kujak ubah." Ya, meunan. Meuhinoe i Aceh karah hai lôn jak lé lôn peugah. Ya. Malah uroe nyoe na teungku-teungku nyang teungku teumasok Teungku Mulyadi, ya. Teungku Mulyadi ka mulai geupeugah dayah ka geuseumeubeuet di gampông. Malah jadwal ka geukurangi gobnyan lé geuseumeubeuet. Lôn tuan piléh peue program ukeue. Igat nyan ka geupeugah balée, lôn tuan lheueh payah mita inong balée, um. Hai musoh jih seumeubeuet cit, pih salah. Bukan deungon ilée. Meunyoe meunan nyang lôn keumeung peugah, Allah geupeurumpok jodoh artis ngon artis. Meunyoe lakoe jak u blang, peurumoh tukang seumula bak gob. Ureueng meukat, sabe-sabe meukat geupeukawen lé Tuhan. Ureueng meukat nyang saban meukat. Meunyoe ureueng meukat meuh paleng ubeuet ngon ureueng meukat Honda nyang sadu-sadu itamong péng. Ureueng meukat ija geumeukawen ngon ureueng meukat ija atau ureueng meukat Honda nyang meunan geupeukawen. Sabab hantom taeu meunoe ureueng meukat meuh geupeukawen lé Allah ngon awak meukat ureueng phon. Eh? Ha, ha, nyambung. Ah, meusti lakoe tukang ba ureueng phon nyan meukawen ngon ureueng inong tukang po ôn bayam. Ah, nyan cocok. Meusti ureueng meukat kacang geupeukawen lé Allah ngon awak meukat jagong. Aci na tanyong bak ureueng meukat kacang, na nyang meurumpok peurumoh geuh artis. keunan. Meunan geupeugah. Ureuëng sikula, nyoe kon tahina, kon tahina, tapi jodoh tanyoe, neuwoe teuh neuseumiké keudroe, nyoe dalam peugah. Meunan geupeugah lé Allah, jodoh tanyoe. Meunyoe tanyoe ureuëng beuet, sabe-sabe beuet geupeukawen lé Allah. Ureuëng sikula, sabe-sabe sikula, kareuna hina lam rumoh sikula meuthon-thon, ngon sapat duek, sapat berbagi, watée KKN sama-sama, akhirnya meukawen. Ureuëng beuet kareuna hina lam dayah, geuseumeubeuet jih sabe-sabe geu, meukawen. Jodoh tanyoe geupeugah meunan Tuhan. Meunyoe tanyoe saleh, akhirnya Allah geuintat ureuëng salihah rumoh tanyoe. Maka na sidroe aneuk inong teungku ituléh bak Facebook lam HP. Inoe hata ka kujak lôn keu ka teubayang nem laén. Ka lôn peuleumah contoh, paih tadong pih bak-bak thot. Man peudiom bék tapinah meunoe ngak tam tadeuem-tadeuem, kadang mumang-mumang teuh. Sidroe aneuk inong bak Facebook ituléh nan bak DP. Peue kheun DP peue? Oh, bak layar depan atau depan layar? Oh. Ituléh nan, oh, lé ituléh nama, ituléh alamat, ituléh nan. Bak profil ituléh, sab ituléh. Pekerjaan mencari ridha Allah Subhanahu wa Taala. Status mendambakan seorang suami yang saleha, yang saleh, yang bisa menjadi imam, bisa membimbing ke dunia dan akhirat. Aci neuteumiké siat. Jih peureulée keu lakoe nyang menjadi imam, bisa membimbingnya, bisa membimbingnya, bisa menuntunnya sampai ke akhirat. Ituléh bak Facebook. Lakoe saleh, geukeubah bak Facebook itu, han. Kan hinan teumpat jih. Lakoe saleh geukeubah lé Allah bak dayah. Wanita salihah, ureueng inong nyang salihah kan bak Facebook geukeubah lé Allah. Wanita salihah geukeubah lé Allah bak pubu bak dapu droeneuh. Nyoe hai deungoe lé, nyoe keudeh ben jaweueb kon-kon. Igob bak dayah, droeneuh bak dapu. Lakoe saleh meunoe jih. Dikala mugreb ada di meunasah, itu saleh. Dikala isya dia pun ada di meunasah atau subuh gobnyan na i meunasah. Dikala salat, watée-watée salat dia berada di rumah Allah, itu saleh. Bukan di Facebook. Teungoh mugreb, teungoh balah Facebook, peue saleh? Ma geuh. Lakoe saleh mugreb dia di meunasah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Leupie até. Di peurumoh-rumoh teuingat, lakoe lôn azan. Masya Allah. Hana salah lôn, lôn piléh, ya Allah. Meunyoe nyan neubi jodoh lôn, itu harapan lôn, ya Allah. Na yah tuan lam kawan geujeungeuk meulintée kée lakoe. Teuingat geududoe keupeue jameun meuhai that kucok jeulamé. That meukuteupeu lagée nyan lagak ibang uma. Nyoe na reuncana meunyoe na raseuki keuneuk pulang jeulamé sideungoe. Hayya 'alal falah. Geudeungoe lé ureuëng peue radio meulasah ipeudeb. Nyan. Aneuk-aneuk muda tampil azan, mak main sulong, kata tiap malam bak idong sulong. Nyan ka hana pre malam dum nan tu. Meunyoe ku pre meupadum malam. Oh, lagak lo. Hai pajan cit neumbong droe teuka geuh. Ikamoe teungku nyang keu keuseumpatan hai. Hai meunyoe bak agama bah beumbong ni tadi. Cit gak. Sebab meunoe Nabi, "At-takaburu alal mutakabbirin sadaqatun." Teukabo di ateueh teukabo seudeukah. Hai kamoe hai seudeukah laén, seudeukah nyan dah. Beulagée nyan. Nyoe kan. Aneuk muda, pulan tetro meulasang tak geudawa dah. Hayya 'alal falah. Na nyang kheun ka geuwoe lom Bang Irwandi bai. Ipike su pesawat Irwandi. Allahu Akbar, Allah. Nyan bèk an ureueng i rumoh geuneuk jak u meulasah, nyang ka trok meulasah keu awak. Na nyang ka geudong bak pintoe pageue geudeungoe geupike kujak peue bèk, kujak peue bèk, geugisa keu awak. Itanyong lé ureueng hana neujak u meulasah, hana peue that takarat. Ipak i meulasah teungoh geutarek nyawöng, peue that jampu masalah. Nyan. Lakoe saleh, lakoe saleh hana geujak u meuseujid, hana meuteumeung jak ka mugreb, ka teulat geuwoe. Tapi di rumoh aktif menjadi imam, nyoe keuh nyang taharap. Rumoh kadang-kadang hana rayeuk teungku, tapi rumoh ubeuet na seumayang lam rumoh cukup mantap. Igob ubé raya rumoh, tapi hana seumayang lam rumoh. Teuh mugreb, TV su, su LCD, su DVD, su hana kateupeue-teupeue, su musik. Itu rumoh nyang ubé nyoe sagai. Rumoh bantuan pat nyang ka raya that. Kama 2 meter siteungoh kali 3 meter. Lheueh tapeuduek lemari ngon teumpat éh, pintoe hana buka. Payah teubiet rot jeundela teuga geuh. Hana buka pintoe, takatulak keunoe keunong lemari, tageusé lemari keudeh keunong bak éh. Buka jeuet nyang meunoe, meusirong teubiet. Ya kan? Tapi na seumayang nyang cukup mantap. Igob watée mugreb ileueng ambal lam rumoh. Igob ikeue bak ruangan tamu ileueng ambal. Yum ambal gob. 1.700.000. Siôn. 1.700.000. Itu nyang hana meucéh ambal tabloe plastik itam 1.700 simeter. 6 meter tabloe leubeh 2 meter. Karena kama 4 meter, leubeh 2 meter, jeuet pageue palang mon ngon WC. Watée mugreb, lakoe ka siap, keunong ija krong, keunong bajée teuluk beulanga, ija krong teuluk kanat. Hana ija ridak, mita ija anduk siôn, lhat bak takue. Geukheun bak peurumoh, "Hai ho teuh?" Peurumoh teungoh geutui seumayang, "Nyoe pat ko?" "Bak mon." "Peue tapeugah?" "Teungoh kutui seumayang." "Bagaih, bagaih, beuh tajamaah." "Gét." "Ngak le pahala bacut." "Gét, gét neupreh nyan." Beudôh peurumoh sab geutamong laju, geusok silop lom peurumoh, sab geusok silop inan pluek geutamong geudong likot lakoe, geupakèk teuleukom. Lakoe ka geudong ikeue, sab. Peurumoh teungoh geupakèk teuleukom. Lakoe nyang muphom, lakoe nyang saleh, lakoe nyang bisa membimbing, sab dia akan berputar, sab geukalon ateueh muka peurumoh. Keupeue geu ateueh muka peurumoh? Kadang na ôk iteubiet rak binéh, bateue seumayang. Kadang cara tôm aurat geuikat keunoe bak takue keung-keung ban saboh luwa, bateue seumayang. Itulah tujuan suami nyang saleh. Na nyang watée geu-eu lé lakoe wang geu-eu teumuka, di peurumoh geutôb muka-muka. "Alah keupeue geu keunoe malée gok-gok?" Lakoe jeuet keu imum, walau hana jeuet keu imum gampông, tapi bisa menjadi imam di rumah tangga. Nyoe paleng kureueng. Nyoe minimal that dub nan. Meunyoe ka jeuet keu imum gampông, cit ka maksimal that, kan? Bisa menjadi imam di rumah. Peurumoh teurakwi idong, peulom aneuk teuramé teungku mandum na seumayang. Watée mugreb idong aneuk miet tasuson, aneuk miet laén inong siblah rat mai, nyang agam mubareh saboh Chevrolet. Keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahu Akbar. Peurumoh rawi, Allahu Akbar. Aneuk miet cukôp ramé, na nyang ubeuet, na nyang rayeuk, na nyang ka bak dayah, na nyang gohlom ijak bak dayah, na nyang SMP lhèe boh, SMA na meudua, na nyang ka kuliah lhèe droe. Iteukeubie macam model. Na saboh nyang bak dayah tajam that iteukeubie, Allahu Akbar. Padahal dalam rukon seumayang lhèe geubagi lhèe blaih geubagi lhèe. Nyoe tapeugah nyoe ka panyang. Nyang peurtama rukon qauli, fi'li, qalbi. Qalbi lam até, niet. Niet nyan payah tapeujatoh di antara Allah dan Akbar bak teukeubie. Allah Akbar, beujatoh niet. Meusti seumayang Maghrib, sahaja lôn seumayang peureulèe Maghrib. Dub na ka jeuet. Allahu Akbar. Teuma hana takheun lhèe rakaat, sabab Maghrib hana dua rakaat. Dan hana peuet rakaat, maka hana payah keu rakaat. Sahaja lôn seumayang peureulèe Isya. Inan beuna kasat, ta'rad dan ta'yin. Kasat tasaja, ta'rad taceukat, peureulèe ta'yin tateuntukan watèe. Artinya tapeugah sagai, sahaja, nyang sahaja ka ceukat ta'yin, kasat, sahaja. Ta'rad taceukat peureulèe, meunyoe peureulèe peugah peureulèe. Peureulèe sahaja lôn seumayang peureulèe, meunyoe peureulèe peugah peureulèe, meunyoe sunat peugah sunat. Ta'yin tateuntukan watèe, meunyoe Maghrib peugah Maghrib, nyang hanjeuet meunoe jih, sahaja lôn seumayang, nyang hanjeuet. Sebab nyan ragu, meusti geutanyoe malaikat, peue seumayang? Hai Maghrib, peue seumayang, peue seumayang? Oh, kadang ka na seumayang sunat. Nyang keu maka payah, kheun sahaja lôn seumayang peureulèe Maghrib. Meunyoe Maghrib, peugah Maghrib. Rakaat adak hana peugah jih. Sahaja lôn seumayang peureulèe Maghrib, lôn ikot imum, nyoe ikot imum. Allahu Akbar. Antara Allahu Akbar, beuhabéh niet. Tapi na ureueng watèe geuteukeubie, Allahu Akbar. Pajan geuniet, cit teuku seumiké that. Nyan hai teupiké. Nyan na ureueng teukeubie lagèe tajam that-that. Dan na ureueng modal teukeubie trép that-that. Jadeh han jadeh. Allah, Allah, Allah. Na nyang ka Akbar hana jadeh. Allah. Nyan pih kol trép. Na saboh macam ureueng teukeubie watèe geudang geuhayôn jaroe. Usalli. Usalli. Lagèe ureueng keuneuk grob lam kolam reunang. Salli, Allahu Akbar. Na saboh macam ureueng teukeubie aneh lom. Aki wie u likot, aki uneuen ukeue geudang. Ya, geubeuet jaroe. Allahu Akbar, binéh keunoe. Lagèe ureueng top daboh. Nak nyoe, nyoe nyang na mayang lôn peugah. Lôn rata meulasah lôn seumayang rata meuseujid. Na ureueng geuseumayang geuteukeubie lagèe ureueng tulak moto seudako. Meunoe hai, geubeuet jaroe, dada, geutulak ukeue. Allahu Akbar, dari likot. Na nyang saboh model gawat lom, geubeuet jaroe cukôp manyang. Watèe lagèe ureueng keuneuk itimbak lé teuntra. Geubeuet watèe, Allahu Akbar, ubiyuk that-that geupeuduek. Watèe geubeuet cukôp manyang, ban geupeuduek jaroe ka bak Sony Ericsson. Maka lôn peugah bunoe, meunyoe lakoe muphom, Allahu Akbar, peurumoh sampoe, Allahu Akbar. Aneuk miet likot, Allahu Akbar. Saboh, Allahu Akbar. Saboh na nyang jadeh, han jadeh. Allah, Allah, Allah. Imubuet lam ubeut, Allahu Akbar. Setelah selesai salat, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Siblah rawi. Rupanya dudoe geubaca doa lé lakoe, geukheun amin lé peurumoh, iseuôt amin lé aneuk, seupôt doa han laén geuneuk tueng lé Allah. Sambil berselawat, "Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina." Abéh seulaweuet beudôh peurumoh krum bak teuôt lakoe, nyan peurumoh salihah. Bak teuôt lakoe geucom, bak teuôt lakoe geukheun bak lakoe, "Oh, ni. Beutôi lakoe nyoe empat ego. Neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat. Seulama geutanyoe tameurumoh tangga dua, brat that bak tahadapi riak dan gelombang angin topan yang menerpa. Hujan badai, gerimis sudah biasa. Le that rintangan dan halangan yang tahadapi, godaan. Oh, nyoe pat lôn. Seulama 12 thon geutanyoe meurumoh tangga, 12 droe ka aneuk miet." Pakai lé. Ya, ilôn kukhém ka, ka teukhém ku ateueh droe anu. Ha, hanjeuet, hanjeuet 12 thon, 12 droe. Na ureueng 40 thon, 50 thon ngon meukawen, meusaboh tan aneuk. Nyoe, i gampông nyoe kadang na. That treb ka geumeukawen, hana aneuk, ka 15 thon, hana aneuk. Itanyoe 12 thon, 12 droe. Extra jos. Muka kon 12 ka keu kon ni, meusti nam dah peugah hanjeuet. Nam boh ka aneuk miet seulama 30 thon ka tameurumoh tangga, neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat, bang. Kadang lôn le that-that keusalahan lôn bak lôn layani droeneuh. Hana lôn tu'oh seulera droeneuh, sabab droeneuh seulera teugaga sapeue. Watèe lôn peugöt masen, neupeugah beutabeue. Neupeumeu'ah lôn, bang. Geugeusuek lé lakoe bak ulèe sampoe bak rueng, geukheun lé lakoe, "Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga." Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah. Bila maté ureueng inong nyoe, meureumpok rida lakoe, itulah isi, nah, mudah that asoe syeuruga. Inilah yang taharapkan. Jadi, han mungken tareumpok lakoe geutanyoe beulagèe nyan menjadi imam bila geutanyoe ureueng inong hana pernah neujak beuet. Hana mungken. Meunyoe meunan nyang keu lagèe lôn peugah bunoe, coba lihat contoh Abdullah nyoe. Abdullah göt saleh dalam keadaan begitu parah donya watèe nyan. Begitu parah godaan, tapi Abdullah tetap tegar, ék neupeutheun iman, han meucawoe ngon jih. Maka Allah geukirém sidroe dara barô nyang göt, Siti Aminah. Karena Aminah juga demikian, geukirém lakoe nyang göt lé Allah. Karena mereka meureumpok, meureumpok Abdullah ngon Aminah bandua göt, geupeulahé manusia nyang paleng göt lé Allah, lahirlah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad akhirnya lahé lam kawan lagèe nyan cit. Nabi Muhammad nyoe göt, karena gobnyan göt, maka meureumpok ngon ureueng inong göt. Soe ureueng inong göt? Siti Khadijah. Meureumpok ngon Khadijah. Watèe geumeukawen ngon Khadijah, lahé aneuk Fatimah, cukup göt lom. Fatimah juga demikian menjaga kehormatannya. Geukirém lakoe nyang göt lé Allah, Saidina Ali. Karena meureumpok lakoe Saidina Ali, saleh ngon salehah, lahé aneuk Hasan ngon Husein, hingga seterusnya. Jadi geutanyoe meunan geupeugöt lé Allah. Meunyoe tanyoe göt, tamita peurumoh nyang göt, insya Allah geupeulahé keuturonan nyang göt lé Allah. Hana mungken bak ureueng meukat sabu-sabu peurumoh geuh hana seumayang, geupeulahé ureueng saleh Tuhan. Hana mungken. Hana mungken bak ayah jih pancuri, ma hana tom geuseumayang, geupeulahé ulama lé Allah. Hana mungken. Walau na cerita lam kitab saboh, tapi itu nadir. An-nadir kal adam, al-adam la yu'tabar. Tidak mungkin terjadi. Kebanyakan nyang geupeugöt lé Allah lagèe nyan. Meunyoe göt meureumpok ngon göt, lahé göt. Manok meureumpok ngon manok, teutap lahé aneuk manok, han mungken lahé aneuk kaméng. Kaméng ngon kaméng teutap lahé aneuk kaméng. Tapi meunyoe bui ngon bui, pasti lahé aneuk bui, han mungken lahé aneuk manusia. Amin ya rabbal alamin. Jeuem poh 12, paih waktu Indonesia bagian sagoe. Nyoe bak sagoe paih. Sebagai penutup, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe tameudoa. Tapi na ahli